Andainya hana lahé Nabi, hana Isra Mi'raj, hana meutateupeue pih deh. Hana meutateupeue pih, laén-laén buleuen hana tateupeue. Ka hana geutanyoe. Meunyoe meunan malam nyang paleng mulia keu geutanyoe, malam lahé Nabi. Keu Nabi, nyan keuh malam 27 Rajab. Jadi peristiwa Isra dan Mi'raj, peristiwa iman dan kufur. Nan deungoe, nyang ureueng inong nyang ka na neuba-neuba aneuk, neupeuseungab, nyang seungab ngon dot, neubi dot, nyang seungab ngon dik, neubi dik. Nyang até neubi dot ngon neubi dik, han tem seungab, neucok, neugidu. Ha? Ha, pane mati manok, saboh-saboh umpung neugidu aneuk hana. Jadi dakwah jih ka hana, meusibuleuen sigoe hana teuntèe, meusithon sigoe kadang hana. Jadi bèk sampai nyang ata trép-trép sigoe keucewa lom, keucewa gara-gara gabuk hana miet. Ha, bèk lé nyoe ka siap untuk deungoe dakwah. Ha. Bukan. Peristiwa Isra dan Mi'raj, peristiwa iman dan kufur antara kafé ngon Islam. Sebab setelah terjadi Isra dan Mi'raj, ureueng dua boh versi watèe nyan. Sebahagian ureueng Islam watèe geudeungoe cerita Isra Mi'raj Nabi beurangkat nyan han geupatéh. Sehingga geubalek geutamong kafé teulai. Na ureueng kafé iduek iseumike, abéh iseumike, dudoe mengucap dua kalimat syahadat tamong Islam. Meunyoe meunan Allah Taala peue nyang geupeugöt lam donya nyoe tidak pernah luput daripada hikmah. Akhé deungoe nyang jeuet ileumèe Nabi. Jadi bèk tanyong meusi bak teungku atawa bak ureueng laén, tatanyong meunoe. Nyoe hana tanyong jih. Keupeue Tuhan geupeugöt ulat? Nyoe hana kheun tanyong keupeue. Nyan deungoe? Bèk tanyong keupeue Tuhan geupeugöt puléng. Meusi tabak, keupeue Tuhan geupeugöt gunong, keupeue Tuhan geupeugöt uteuen. Hanjeuet tanyong keupeue. Nyan meunyoe bahasa dari segi ibadat, meunyoe tatanyong keupeue Tuhan geupeugöt, kureueng aja. Sebab Tuhan peue nyang geupeugöt nyan hana luput, hana mayang-mayang, hana meu'en-meu'en, tidak sia-sia. Broh nyang geupeugöt Tuhan, broh-broh nyan na manfaat. Meunyoe meunan kiban cit tatanyong teungku, tatanyong peue manfaat atau peue hikmah. Peue hikmah Allah geupeugöt ulat. Maka setiap peue nyang terjadi, semua ada hikmah. Lôn leubeh that. Eh, Wahid, bukan ka leubeh that. Meunyoe meunan mandum na hikmah. Aci neueu Allah geupeugöt na, tidak luput daripada hikmah. Di sesuatu geupeugöt Allah lam donya nyoe, adakala untuk geutingkatkan iman ureueng nyang ka meuiman, geupeukafé ureueng nyang ka kafé. Aci seumiké dah. Ék muphom surah lôn. Geupeuiman ureueng nyang ka meuiman, geupeukafé ureueng nyang ka kafé. Geuseuôt lé sidroe ureueng, nyan hana manfaat. Ureueng ka kafé tapeukafé, keupeue hana, keupeue manfaat? Ureueng ka meuiman, keupeue tapeuiman? Keupeue cit ka meuiman? Aci teungku lop Quran nyan hana manfaat. Di dalam Al-Quran meulai phon Quran tareumpok mandum-mandum Allah le that le, "Ya ayyuhalladzina amanu." Jadi amanu ureueng meuiman, ya Allah. Ada meudeh kan dulu ureueng kafé geuh. Tapi bak ureueng meuiman geupeugah lé Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah." Hai ureueng meuiman, tamong lam Islam beusempurna. Padahai ka meuiman, keupeue tamong Islam? "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai ureueng meuiman, jaga droe dan keluarga daripada apui nuraka. Ureueng meuiman, keupeue jaga droe lom? Cit ka gobnyan ka meuiman keu Allah. "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih." Jadi mandum-mandum ayat dia le that Allah geuhôi, "Ya ayyuhalladzina amanu," niet that nyang geuhôi, "Ya ayyuhal kafirun." Meunyoe meunan mandum na hikmah. Meunyoe ureueng ka kafé teungku, meusti teukeudi tapeugah naseuhat keu jih, beurangkapeue jeuet peugah, tetap tidak akan berubah. Bahkan bak phon ayat Quran Allah ka geupeugah, "Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Sesungguhnya, innal ladzina kafaru, mereka yang sudah kafir, ureueng nyang ka kafé, neupeugah lé Allah, sawa'un. Peue makna sawa'un? Sama kheun Tuhan, sama saja. Keu contoh lam tafsir Abu Lahab, Abu Jahal. Nyan hana makna dakwah keu ureueng nyan. Walaupun Nabi geudakwah, tapi hana makna. Allah neupeugah sawa'un. "أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون." Adakah mereka diberi peringatan atau tidak? La yu'minun. Di ujung ayat, mereka tidak akan beriman. Meunyoe meunan na ureuëng kheun, tsunami di Banda Aceh hana makna meulimong. Keunan ureuëng kheun? Hana makna. Pakon? Karena di Banda Aceh uroe nyoe teudaeu ureuëng sôk siluweue keutat. Ureuëng bajée pas. Malah lôn kalon tanyoe bak meuseujid raya lôn tuan seumayang, nyan dikeue meuseujid sudah menjadi pajak. Ka jeuet keu pajak. Ureuëng meukat balon, meukat sigala meukat, di ureuëng meukat nyan tan seumayang. Bak binéh kulam lôn inan meukat, lampah lam kulam, lam kulam taru dulu. Nyang dong ikeue meuseujid, nyang foto-foto macam dum inan. Meunyoe meunan na ureuëng kheun tidak ada makna, soe peugah hana makna? Nyang peugah hana makna, soe peugah? Mandum na makna. Rupanya tsunami barosa geujok Tuhan kon keu awaknyan. Tsunami barosa kon keu awaknyan. Keu soe cit? Keu ureuëng meuiman. Nyang barokon ka ureuëng meuiman nyoe iman ka laéh bacut gara-gara geu-eu tsunami. Meusti tabuka keunoe saboh jeuet. Balik keu, na monitor keunoe. Saboh meunan. Laén jeuet keudeh meunan. Nyoe hana su keunoe, kiban cara. Satu. Cit deungoe. Tsunami barosa geupeugah lé Allah keu ureuëng meuiman. Nyang barokon ka meulayeue laén bacut meutamah iman. Nyang barokon ka na seumayang limong boh watée gara-gara lé tsunami meutamah tahajud ngon duha. Gara-gara tsunami barosa barokon beu yak beuet meutamah jimot yak beuet. Keu awak nyang hana tem nyan cit hana sapeue. Hana kon keu awak nyang geupeuingat Tuhan. Ureuëng-ureuëng nyang ka memang ka geutôp pintoe até lé Allah, khatamallahu ala qulubihim, memang ka geukunci até. Beurangkapeue jipeugah nyang hana seumayang sampoe nyoe teutap hana seumayang. Tatanyong bak ureuëng nyang hana seumayang, "Ilôn watée tsunami na keunong ron?" Geujaweueb, "Lôn phon iba lé im." Phon that lôn teungku impai lam pulo teungku watée jibeudôh ié kée lé phon nyang phon. Encong bak rambot di sawah. Tapi sampoe uroe nyoe hana geuseumayang. Tatanyong pakon hana geuseumayang, jaweueb trauma teungku. Asai lôn jak bak kulah lôn eu ié meugok-gok ka seumayang bak tsunami. Gobnyan keu ié kulah trauma, geukeu ié ekstra jok hana trauma ma. Lampah lam kulah. Cit teungku kalon lôn peugah meunyoe hana manfaat, nyang peugah hana manfaat, di sini Allah teupeugah sesuatu. Allah hayeue teupeugah sesuatu, geuyue teumike bak tanyoe. Allah geupeugét makhluk lam donya nyoe na nyang leubeh raya, na nyang leubeh halôh. Ubeut that. Allah geupeugét gajah. Ibu tahu gajah? Geupeugét leubeng lé Tuhan. Ibu tahu leubeng? Leubeng. Enggak tahu leubeng, jangan tahu ni. Sebab ureuëng Aceh lagée nyoe meukeulidô that. Hai dah. Bunoe lôn piôh sinan kan, lôn mubloe bak keudè. Ni inong meukat. Watée lôn tanyong yue, lôn pai lôn hanjeuet boleh, tak ada sabar lagi. Wahai lôn, ilôn hanjeuet bahasa Indonesia, bahasa Aceh ka peugah cukôp, hai peugah bahasa Aceh. Tapi dah, siap lôn bahasa Aceh. Awak Aceh cukôp mbô. Siaran radio Aceh hai deungoe. Aci na penyiar radio meunyoe peugah haba. Ini ada sebuah permintaan lagu dari Ngelon. Oma, oma, lampah bak lidah tamat, pasoe u luwa lidah. Beurôh-rôh ju bahasa Aceh, bahasa Aceh beurôh, bahasa Indonesia beurôh. Meunyoe peugah, peugah beurôh. Bèk taeu meukeudroe, bahasa Aceh meukeudroe. Dipersilakan kepada Pak Keuchik. Hai tadi. Pak Geuchik. Pak Keuchik, Pak Geuchik. Ilôn Aceh Timu je. Masa Banda Aceh nyang bisa ditolak? Boci deungoe lé. Kanturi leubeng, leubeng kanturi. Leubeng makhluk Tuhan nyang paleng halôh. Allah geupeugah bijak. Dua droe ureuëng kalon. Nyang peurtama geukalon lé ureuëng kafé. Peue kheun lé ureuëng kafé? Allah geupeugah gajah cukup le manfaat. Gajah nyan jeuet tayue tarek kayée lam uteuen nyang raya-raya bak gajah. Moto rot lam lueng tayue boh taloe tayue mat bak gajah jitarek u ateueh. Jadi karena gajah rayeuk barang-barang nyang brat jeuet jikeureuja lé gajah. Meunyoe meunan kheun ureuëng kafé manfaat that gajah. Tapi apa peue ata geupeugah lé Allah leubeng, peue ata hikmah bak peue ata manfaat bak leubeng. Leubeng cukup haloh geupeugah Tuhan, jangankan jitarek gajah, aneuëk manok rot lam lueng jitarek, hai jitarek. Meunyoe meunan kheun kafé, Allah Taala nyan hana buet laén. Meutamah kafé. Kafé kana meutamah kafé ngon awak seumiké nyan. Meutamah brat ngat simban geuteut lé Allah. Geutanyoe ureuëng meuiman kon meunan cara kalon. Watée taeu lé ureuëng meuiman geukheun, Allah geupeugét gajah, sesuatu makhluk nyang rayeuk, nyang hana aneh bak Tuhan, mudah nyan. Suatu nyang rayeuk, rayeuk mangat, rayeuk-rayeuk peugét hana susah. Contoh, geupeugét mata bak gajah, ubé boh soh nyoe. Mata. Geupeugét punyueng lé Allah Taala, jeuet pot droe gajah. Ôn punyueng gajah ubé tika duek hai. Geupeugét ulée ubé tong Indomie. Geupeugét jantong ubé yong ma. Geupeugét lambong ubé dispenser. Akhirnya geupeugét kantong peranakan, tempat iduek aneuëk, kantong rahim ubé kulkas dai pintoe. Geupeugét pha gajah ubé tameh raya. Geupeugét idong gajah ubé raya. Meunyoe meunan peue nyang na bak gajah raya-raya nyan hana aneh. Mudah bak peugét bak ata raya. Tapi ci kalon leubeng geupeugét lé Allah nyang cukup haloh. Masya Allah. Apa yang dimiliki oleh gajah ada pada leubeng. Peue ata nyang na bak gajah na bak leubeng. Na mata bak gajah, leubeng pih na mata. Leubeng na babah, leubeng na punyueng, leubeng na punggong, leubeng na idong, leubeng na jantong, leubeng na limpa, na ginjal, na kantong peranakan, na rahim, imeue aneuëk leubeng cukup le aneuëk. Tanyoe ubé raya, peurumoh ubé raya, rumoh-rumoh raya, aneuëk saboh tan leubeng. Leubeng beujai-jai nyoe. Itanyoe na nyang ka ubé raya rumoh, peurumoh ubé raya, aneuëk saboh dah. Untông na ikeu leubeng, dia geulong bang droe. Tuhan na ikeu lom, udah dekat peurumoh dua tu. Meunyoe meunan, leubeng, itanyoe meutaeu han deuh Allah geupeugét. Masya Allah, meutamah iman ureuëng nyang ka nyang meunan cara kheun. Jadi bèk tanyong keupeue geupeugét pulan Allah. Allah tidak pernah sia-sia di dalam menciptakan sesuatu. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe malam nyoe peristiwa Isra dan Mi'raj yang akan tapeugah nyoe, peristiwa iman dan kufur. Jadi mudah-mudahan nyang ka meuiman baroe meutamah iman, nyang ka jimot jak ibadat meutamah jimot, nyang hana ka aku tapeugah nyoe. Cit ka hana. Ha, maka hadirin berbahagia, ci-deungoe peristiwa Isra dan Mi'raj ka tapeugah. Peristiwa Isra Mi'raj nyoe meunyoe tapeugah teungku simalam beungoh habéh. Ijak trép that sampai trok meurumpok ngon Allah, jak cok seumayang sampai treun bagaimana Nabi bak geupeurunoe ureuëng bak seumayang. Nyoe meunyoe taceurita habéh teungku that trép watée. Ha, lôn tuan pih han sanggob nyoe karena su han sanggob bak lôn dong han karat bacut. Meusti neupeuduek kursi ni duduek han ma cit. Cit ka hék that-that. Tapeugah beu sapat hikmah nyoe ci neu. Ureuëng watée nyan teungku nyang han patéh, nyang han patéh ceurita Isra Mi'raj, itu wajar. Pakon wajar? Sebab nyoe, Nabi Isra dan Mi'raj, ayat tanyoe keunoe. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Haram nyan teungku dari Mekah ke Masjidil Aqsa, Palestina. Palestina bak iprang-prang lé awak Israel baroesa keunan. Dan teumpat. Ha, sana. Lewat simpang Janco wit ni. Nyan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, watée nyan ditempuh dengan perjalanan menggunakan alat transportasi unta. Karena watée nyan golom na kereta apui, golom na Honda, golom na moto, golom na pesawat. Jadi ureuëng jak ngon unta biasa jak-jak, ureuëng nyang jak dari Mekah ke Palestina nyan 3 buleuen jak ngon unta. Contoh teungku, dari Mekah Nabi geujak u Madinah nyan jameun ngon unta 12 uroe trok. Meunyoe jinoe 8 jeuem teumbus. 8 jeuem. Lôn kalon ureuëng nyan lôn ék moto 8 jeuem dari Mekah itakat lheueh Maghrib teumbus 8 jeuem trok u Madinah. Hari nyan dia tu moto iplong meunoe jih, 130 rata-rata. 130 nyan moto lagèe semacam Sempati Star, Kurnia, Anugerah, apa dia, nyan 130. Bak tanyoe na cit 130, sibak tiang listrik. Ini. Ini, 40 je. Idéh na Teungku, 130 rata-rata tu. Hari nyan tanyoe hana ragu tu. Tanyoe duek lam moto di Arab, tu hana ragu tu. Hana ragu tu meunoe, meusti teungeut supir. Meusti supir bak moto teungeut. Nyan beda ngon tanyoe Teungku. Idéh adak teungeut, meugroe-groe teungeut jih, han rhot lam lu. Icok bantai peuduek di keudroe supir, han rhot lam lu. Beda ngon bak tanyoe di Aceh, tanyoe inoe asai ka teupet mata, pluek laju Teungku ban jaga ka lam kubu. Hai ka rhot lam lu jaga sigoe ka lam kubu deh. Jaroe supir meuraba-raba, tanyoe malaikat pue nyan, anu kunci moto kok. Di Arab han rhot lam lu, pakon han rhot lam lu, karena hana lueng di Arab, pane rhot. Di Arab jalan ubé raya, iplueng moto 10 boh, 30 iplueng jeuet. Hana ikoh kaméng di jalan ni. Hana ikoh kubu, hana awak tadi RBT, hana meusangkot ngon becak lom kan. Jadi iplueng jeuet 130 iplueng nyan ban keulebihan di nanggroe Arab. Bukai lé 8 jeuem. Nabi jameun geujak 12 uroe uroe trok. Pakon? Karena ngon unta. Ngon unta geujak. Jadi watèe nyan Teungku ureueng han patéh cerita sabab Nabi dari Mekah ke Palestina, siuroe simalam keujadian, kan lailan. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram, satu malam keujadian. Lam simalam dari Mekah, iho Palestina geusalom. Igob na beuleueh rijak, han patéh. Meunyoe ureueng han patéh watèe nyan, wajar. Wajar. Tapi meunyoe jinoe han patéh, kan wajar. Kurang ajar. Pakon? Karena ureueng jameun dalam geue keucanggihan. Contoh di Beurawe nyoe jameun. Di Beurawe nyoe ureueng tuha-tuha jameun geukheun. Nan toh lé dalam peugah jameun. Nyang geukheun jameun mantong boh ubi keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Cuba neubayangkan nyan barô kheun jameun. Boh ubi keu bu, memang dalam na bu ureueng watèe nyan. U keu eungkôt, hana eungkôt. Jadi geucok u geulawak ngon boh ubi geupajoh. Asab keu keuleumbu, memang dalam na keuleumbu, jadi enteuk peureulèe le jameun geupeudeh asab. Apui hu keu jalimbot, enteuk sijuek geupeudeh apui geu ék. Ya, apui samping. Jadi nyang keuduek ngon jameun. Jameun geukheun lé ureueng tuha awai nyang na di Beurawe, aneuk, akan troh saboh watèe singoh ié lam beusoe, apui lam taloe. Na tom neudeungoe bahasa nyan? Ya. Jadi, ié lam beusoe, apui lam taloe. Bak watèe nyan Teungku meusidroe hana soe patéh. Pakon han patéh? Wajar hana patéh watèe nyan, memang hana teubayang ureueng. Teubayang lé ureueng pakiban cara ié lam beusoe. Sabab hana beusoe lagèe lawét nyoe beusoe ruhueng. Jameun nyang na beusoe, beusoe reng keureta apui. Kiban teuma yub dalam geupeugah. Hana geue beusoe ruhueng deungoe. Jadi hana mungken beusoe ié lam beusoe. Apui lam taloe. Karena jameun barô geue taloe, taloe tapéh sagai. Alheuh nyan taloe jok geuputa geuikat bubông rumoh. Geuseumiké cit meunyoe apui lam taloe, meututong di taloe. Rupanya Teungku hana geue canggih lagèe lawét nyoe. Tapi meunyoe uroe nyoe bahasa nyan han tapatéh, pungo. Na ureueng lam kawan nyoe nyang han patéh apui lam taloe. Nyang han patéh keunoe jak nyang peuramah listrik. Neu-eu nyoe payah neurebonding keriting oh na. Meunyoe meunan nyan keuh neubu, meunyoe u duek-duek noe canggih jameun han tapatéh cerita Isra Mi'raj, bangai that ayoe mantong. Bangai that ayoe. Nyan, meunyoe jameun nyoe, jameun dari Banda Aceh nyoe geujak u Langsa habéh watèe 4 uroe. Jameun. Meunyoe jinoe Teungku 8 jeuem bagi tajak Meukah Madinah, nyan, nyoe ngon moto, tajak moto pribadi, 8 jeuem tumbôh, kemudian u Tualang cut bak lôn. Lewat Langsa. Jameun ureueng watèe keuneuk jak u Langsa jameun nyoe ureueng Banda Aceh, geukulah bu-bu Teungku, geukulah bu dumpeue, alheuh nyan geudong bak stasiun, preh keureta apui woe Meulaboh. Inan dong seumalam. Ka habéh watèe seumalam dong inan pajoh bu-bu nyan bak stasiun. Geuék keu keureta apui jameun, keureta apui jameun Teungku memang nyoe lagèe nan, keureta apui geukheun. Peudeh apui dah. Geucok kayèe raya-raya peudeh apui. Meunyoe keujeuet ureueng treun keureta apui jameun, tutong ija krok, geutrok teubak ilu bolong tutong. Karena apui di dalam. hijab. Hana patéh neutanyong bak ureueng tuha-tuha nyoe. Watèe geuék geurita apui, teungku, ka keuh le peungapat ureueng meurita apui geukheun. Peudeh apui dah. Geucok kayèe raya-raya peudeh apui. Teungku, nyang keujeuet ureueng treun geurita apui jameun, tutong ija krok, geutrok teubak ilu bolor tutong. Karena apui dilap. Hana patéh neutanyong bak ureueng tuha-tuha nyoe. Watèe geuék geurita apui, teungku, ka keuh le peungapat ureueng mandum, nyang ureueng geuteubiet, pat cukup jauh-jauh geujak keunoe, teungku. Lam uteuen geuteubiet, ideh trok dua uroe geuteubiet, geulingkeue uteuen geujak keunoe, geujak lam sa. Barô geuék geurita apui. Watèe ék geurita apui, beudôh geurita apui, geurita apui jameun bak ijak kan, meusu ureueng buah na jauh ijak. Bak ijak, ék cong, ék cong, ék cong, ék cong. Jadi ék cong hana jauh ijak, ék. Sira ijak nyan meusu lom. Tududu, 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 tut. Tududu, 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 tut. Tududu, tududu, tududu. Nyan beurangkat dari inoe, trok u Seulimeum, siuroe baru trok. Piôh lom Seulimeum inan, ka simalam di Seulimeum. Alèh nyan ék lé ureueng inan 15 droe tu, beurangkat lom, tududu, tududu, tut. Malam inoe baru trok lagi. Abéh watèe 4 uroe baru trok keudéh u Langsa. Tapi meunyoe jinoe, nyan keucanggihan nyan. Begitu dekat terasa dunia ini. Cukup coba kamu. Maka hadirin yang berbahagia, kita tahu peristiwa Isra Mi'raj, karena Allah leubeh teupeue bahwa nyoe akan terjadi pro dan kontra. Tidak mungkin ipatéh, han ipatéh bagah-bagah that. Sebab misalnya manusia tu pun meunyoe bak agama payah that bak tapatéh langsung. Maka Allah geuteupeue nyoe, geumula that ayat nyan sineuk. Nyang meunyoe geutanyoe nyang peurati, teungku, nyang na ileumèe bacut, nyoe bak ayat nyoe kan ka jeulaih. Aci neuga ayat jih kan, ayat lôn baca bunoe. Subhanalladzi. Maha suci Allah. Subhanalladzi asra. Jadi kalimat jih asra. Di asra nyoe bahasa ureueng beuet mutaadi. Maha suci Allah yang telah memperjalankan. Jadi kalimatnya memperjalankan, bukan berjalan. Pat beda deungon meunyoe memperjalankan iba lé gob. Meunyoe berjalan jak keudroe. Jadi Nabi Muhammad kon jak keudroe sama Nabi. Nyang keujeuet ureueng mantong hai patéh nyan bangai, kon jak keudroe Nabi, geuba lé Allah. Iji beda ata jak keudroe ngon iba lé gob. Satu contoh, ata jak keudroe ngon iba lé gob. Meusi sidom, teungku, sidom. Dari Banda Aceh nyoe beurangkat beungoh, seupôt, ék trok keudéh u Langsa. Beungoh beurangkat inoe seupôt, ék trok Langsa ijak sidom. Han kan? Meunyoe ijak keudroe. Tapi meunyoe iba lé gob peue masalah. Lôn beudôh lôn i Tualang Cut beungoh bunoe teungku, poh 9 beungoh lôn beudôh deh. Lôn sôk bajèe lam gantong bajèe lôn. Inoe pih keu gantong putih peue bèk. Ha, laén bahasa. Di kamoe sideh nyoe gantong beutôi. Na bahasa Aceh Utara bèk itu. Na bahasa Aceh Utara sebahagian keh itu. I Banda Aceh balum itu. I Meulaboh ipok itu. Aceh nyoe ureueng Meulaboh nyoe. Ha, ipok itu. Jadi bahasa beda-beda. Jadi nyoe boh pit, nyoe patai itu. Boh pit? Boh pit, tahu boh pit? Boh pit, nyoe hinoe boh pit. Di Meulaboh meunyoe takheun daerah Nagan Raya boh pit, meunyoe salah-salah bak muka di. Boh pit nyan bahasa Gajeue di Meulaboh. Jadi meunyoe taneuk kheun boh pit, bucik deh teungku, boh pok. Man boh pok na teujalok nyoe. Hana bahasa. Lagèe tanyoe kèh, nyan kèh, kèh. Tanyoe kan kèh. Kèh gas atau kèh aneuk nyang kèh. Di Meulaboh teungku nyang kèh nyang pakai aneuk. Nyang pakai kayèe, kèh kayèe jameun ABC nyan, siap nyan kèh. Tapi meunyoe nyang pakai gas nyan kon kèh, ikheun cantik. Nyan Meulaboh cantik. Sebab lôn tuan, aku deungoe lôn di samping lôn na kèh saboh watèe nyan ikheun lé sidroe aneuk inong, aneuk inong dara tanggong ikheun, "Ayah, nyan seupôt cantik, ayah," itunyok ateueh lôn. Ilôn ka kuseutèl watèe. Ipeugah seupôt cantik, itunyok ateueh lôn. Lôn pikir lôn cantik. Ilôn ka kuseutèl bau. Geusok lé ayah jih keudroe geucok. Nyoe cantik lôn payah kèh. Tinggi-tinggi lôn lôn. Di bahasa laén-laén. Nyan. Bukan lagèe silop, di kamoe di silop, na sebagian Aceh Utara kauh tu. Jadi meunyoe tapeugah perbandingan bahasa Melayu, ya sampai semalam hana. Ya kan? Di kamoe di wét meukeun, di Pidie wét ikheun. Ajak ka wét keunan. Nyan hék. Di kamoe sideh puleun lembu, di Pidie plen ikheun, plen. Ha. Alèh nyan kamoe nyoe jaroe meukeun, di Pidie arau ikheun. Ha, itu teupat nyang bahasa nyan. Sampai 8 thon han teupat bahasa. Bukan. Ilôn bahasa droe, bukan droe, terjemah bahasa droe. Aci deungon lôn peugah bunoe sidom. Nyang cerita sidom bunoe ku, watèe lôn tuan jak sideh bunoe, ibeudôh sidom nungku, ilôp lam gantong watèe lôn atau lam balum lôn sineuk. Ilôp lam balum lôn. Keubeutulan malam nyoe ka trok bunoe. Lheueh lôn tuan dakwah malam nyoe nungku, lôn beudôh lôn woe teuk. Insya Allah, bèk na halangan sapeue bak jalan, suboh-suboh ka trok lôn keudeh, lheueh suboh ka trok. Lheueh suboh atau beungoh singoh poh 7 ka trok lôn keudeh rumoh, lôn sut bajèe, lôn cok bajèe, lôn gantung bajèe. Iteubiet sidom nyang na lam balum lôn. Ya, teuntèe meureumpok ngon sidom sama sidom lah. Ya kan? Meureumpok ngon sidom nyang na di rumoh. Ya, teuntèe sidom nyang na lam balum lôn nyoe kan cerita jih sama bak sidom nyang na di rumoh. Ipeugah rumoh hék that woe Banda Aceh. Nyan meunyoe sidom nyang na di rumoh ipakèk logika, teungku, iseumiké ngon akai ikheun pane mungken kajak u Banda Aceh meuéh langsa pih kajak. Tapi teuntèe jaweueb lé sidom nyang na lam balum lôn, lôn kon kujak keudroe, kugubai di buah ini. Teuntèe sidom nyang na di rumoh itu, oh, wajar. Beda ata jak keudroe ngon iba lé gob. Inilah peristiwa Isra dan Mi'raj. Jadi kalimatnya memperjalankan. Subhanalladzi asra, maha suci Allah yang telah memperjalankan abdihi, hambanya. Ini juga aneh. Ini juga aneh kalimat jih, abdihi, hamba. Sebenarnya, meunyoe cara logika geutanyoe uroe nyoe, nyang leubeh cocok ngat bèk mumang nyoe meunoe jih ayat jih deungoe. Artinya kon cuma balik Quran nyoe. Ayat jih nyang cocok meunoe. Subhanalladzi asra bi Muhammadin laila. Subhanalladzi asra bi Muhammadin. Maha suci Allah yang telah memperjalankan Muhammad. Jelas nyang Muhammadin juna. Tapi nyang meutuléh inan, Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Jadi hambanya nyoe ka ragu tu. Hai, bagi ureueng nyang ragu. Pat ragu keu soe sebenarnya hambanya? Uroe nyoe geutanyoe mandum mengaku hamba. Nyoe meusti tatanyong bak malam nyoe, droeneuh nyoe hamba Allah. Nyoe beutôi. Tentang roh dia Isra Mi'raj. Tapi ternyata kadang dia jangankan Isra Mi'raj, meucerita hana keudroe. Rupanya beda deungon meunoe jih. Geutanyoe uroe nyoe mengaku diri sebagai hamba, mengaku, tapi belum tentu Allah geuakui geutanyoe. Nabi Muhammad geuakui lé Allah, walau tidak mengaku. Geutanyoe mengaku droe hamba, tapi kon hamba Allah sebenarnya geutanyoe uroe nyoe. Watèe taperiksa pipi, taperiksa, taperiksa, nyang beutôi geutanyoe uroe nyoe hamba péng. Meunyoe keu péng maka tatinggai agama uroe nyoe. Aci neueu barosa, kan masalah audek, ipeue, bidek, sidek, hana teupeue dek ujong mandum. Geutat le meuramah ureueng. Bak ijak iba péng lam gampông, yue teken ureueng Aceh prak pruek geuteken. Geuteken laju, prak pruek teken, teken. Nyan untông ikheun teken ngon jaroe. Adak meusankira yue teken ngon aki, ngon aki geuteken. Meusti ipeugah nyoe kubi péng 5 juta, droeneuh hana payah keureuja, sapeue syarat, cap ngon punggong, geucok cap, geuboh bak punggong, geubidu. Geubidu, nyan ban peureulèe keu péng. Nyan eu deh, maka geutanyoe uroe nyoe hamba péng. Kon hamba Allah. Tameungaku hamba Allah. Iji nyang beutôi hamba Allah, apapun yang Allah berikan, taba bak jalan Allah. Allah geubi sehat nyoe, jak bak jalan Allah. Allah geubi harta nyoe, harta nyan ro bak jalan Allah. Aci neueu kon aneh. Di Banda Aceh nyoe ureueng rumoh ubé-bé raya, toko meutingkat-tingkat. Sidroe geupeugöt sanggob. Ya. Kon sidroe peugöt. Ureueng peugöt rumoh ubé raya na yum rumoh 2 M, 3 M, padum droe peugöt. Na tom pernah jak peugöt pengumuman lam gampông, syedara-syedara, neubantu lôn keuneuk peugöt rumoh 3 M. Nah, hana. Ternyata rumoh geutanyoe sidroe sanggob tapeugöt. Tapi rumoh Allah, rab saboh gampông, lhèe boh gampông dah na lé. Hana rumoh Allah. Peumeurintah na nyang leupah han lheueh rumoh Allah. Nyang keujeuet uroe nyoe meunyoe kon bak rumoh Allah tatem ro péng, peugöt kantô bupati Teungku lam jeuem lheueh. Ci neueu kantô bupati ubé-bé raya di Meureudu Teungku pakèk jalan tol lom kan? Pakèk jalan layang lom. Nyan neueu kantô bupati lheueh peugöt. Meuteujih, amphon tengok lagi. Meunyoe rumoh sikula lam blang jipeuduek jalan aspal, pesantren reubah bak idong bak sakuai. Meuseujid dum hana lé Aceh. 10 thon Aceh ka imat lé ureueng Aceh. 10 thon nyang imat lé ureueng Aceh. Rupanya beutôi that haba ureueng tuha jameun, bak ngon ie mangat ngon leuhop, bak ngon droe teuh bangat that ngon gob. Uroe nyoe droe teuh taneuk teunak, tateunak droe teuh. 10 thon ka Aceh imat lé ureueng Aceh, kuota nyang ka ipeugah. Beutôi lé ureueng Aceh nyan, anu dum nyoe ka teungku pembangunan. Pembangunan ka ipeugah pemerintah, ipeugah lé ureueng. Jalan mantong, jalan mantong, na lheueh jalan. Lam Seulawah hana lheueh jalan, ata-ata thot, ikueh lé nyoe ya teupal lé, ya bak teupal nyan, ikueh lé nyoe pruet, ata-ata thot. 10 thon hana lheueh peugah. Dub jalan timu barat hana lheueh peugah, jalan lam gampông. Hidup kutu mikir. 10 thon ka uroe nyoe, di na syariat Islam, na berjalan kah? Na berjalan syariat Islam. Kuota nyang ka berjalan, cit lôn peugah lagèe. Kai cambuk ureueng teungku, tha nyang cambuk. Awak tarék beca. Awak tarék RPT. Pejabat-pejabat, oknum pejabat, na tarék cambuk. Awak kantô bati na tarék cambuk. Peue nyang ka berlaku? Hai dum di meuseujid raya, di meuseujid raya. Meunyoe peureulèe kalon, lôn peuleumah pat HP keuneuk foto. Dum di meuseujid raya ngon siluweue lejing jak iduek bak deunyeue. Nyan di meuseujid raya, peue lam meuseujid nyang ubit. Meunyoe meuseujid ubit, tunggu cit dua kolor tamong dalam. Nyan meuseujid raya nyang tiep-tiep watèe na ceuramah. Mugreb, lheueh seumayang mugreb ceuramah, bak radio siarkan, isya ceuramah, suboh. Ilôn na pernah watèe lôn woe Meulaboh suboh trok keunan, lôn piôh, lheueh seumayang suboh ceuramah. Sabe-sabe ceuramah, ulang ya, ikeue meuseujid lagèe nyan. Nyang meunyoe meuseujid kèe deh, putéh aneuk bom watèe. Nyan hana talakèe, tatelepon Bang Din mini-mini. Peugah salah Bang Din mini-mini. Peue salah? Meunyoe meunan-meunan, tabeulakèe jual plang ngon mini-mini nyan, kok mantong ku taroe jur, tajok pulang bak Bang Din, urusan droe. Nah, ni. Kuota nyang ka berlaku 10 thon. Hana sapeue. Meuseujid, dum i Banda Aceh, dum noe gohlom lheueh, i gampông noe, peue nyang ka. Pajan jak gubernur gampông kèe. Ah, meumaté pih manyét hai ba cit keudeh. Hana mungken. Lôn panitia meuseujid gampông. Lôn panitia meuseujid gampông, meunyoe kon neujak gampông lôn, ubé raya lôn peugah meuseujid, tamèh barô teudong. Nyan ka teubantu pemerintah, ata kulakèe bak ureueng gampông. Bak ureueng gampông lôn lakèe pèng 2000 rupiah, tiep-tiep tamèh lôn lakèe pèng 2000, 2000, karena hana buet ureueng gampông lôn. Susah that geujak u blang, hana irigasi, nyang na irigasi deh sagai. Meuirigasi that. 2000 sapat, lôn peugah lé saboh tamèh, saboh tamèh, saboh tamèh, geuthat jai tamèh 73 boh tamèh, insya Allah ka siap mandum, tamèh ka teudong. Laén na. Anu ka bandum. Lôn pike lôn, misalnya lôn seumiké nyoe ureueng bak ureueng Banda Aceh, bak soe lôn keumeulakèe, lôn eu meuseujid droe, lôn peue pada jilakèe. Mata droe na lheueh jok keu lôn. Nyan keuh hom jeuneuh seumiké-seumiké dah. Nyan keuh tulông peutrok haba nyan, beutrok. Lôn malah bak wagub ka lôn peugah. Mantong teunyang bak ureueng na teungku peugah proposal, ikei proposal ikei peugah ni. Hana meujan cai, cai mantong trok banjir, keupeue? Longsor, banjir ka, ngon ureueng ka cai peugah. Keupeue? Langsong ka lheueh lôn tuan sampaikan, bak wagub meureumpok langsong lôn tuan di Medan, lôn tuan ceuramah wagub MU. Lôn peugah watèe nyan, meunyoe hana jeuet jok pèng, neujok bahan, beusoe neujok. Kadang meunyoe lôn neujok pèng, lôn pajoh ilôn, neujok seumén ngon beusoe lôn peugah, hanjeuet lôn pajoh. Sampoe na neujok jok. Leumbôi-leumbôi HP lôn lakèe. Padum leumbôi HP droeneuh ustaz, dilakèe leumbôi HP, HP-HP tajok lé keu lôn, mudah leumbôi HP, apa dah buat pulsa dah ibu. Telepon mita. Nyan tham baru telepon droe ku watèe keuneuk treun teuma. Karab abéh watèe, nyan ka telepon teungku bantu lé, nyan ka telepon teungku. Meudoa hai, meudoa hai. Nyoe ka palak. Ubena palak, ubena palak, nyoe keunoe kru malai. Ka trok benda cit. Nyang hinoe kantô gubernur dumpeue siap na ureueng rayeuk-rayeuk. Nyan keuh bèk na seumiké banda mantong kamoe gampông deh, ka bulan-bulan minggu. Nyang keujeuet neupeugah teuk, meunyoe hana neubantu neupeugah teuk le that sakét sabu-sabu lé bayoe kiban le laén dipeugah. Iduek hana jipeu bajôh. Meukat sabu-sabu neudrop. Ka meusambot icok gampông igulông. Ah, nyan cit seumiké ukeue. Meunyoe teungoh ilakèe moto remote lé aneuk miet, neujok moto remote. Bèk watèe ilakèe manyak ilakèe pak moto remote, saboh ilakèe pak beudé, pak beudé atong ilakèe. Watèe ka rayeuk barô neujak jok, beudé, beudé atong, moto remote itong lé. Watèe ka rayeuk jih di moto bibi lakèe, nyang lakèe beudé, beudé bibi lakèe, hai teueng lé beudé atong, icok itimbak bak ulèe. Watèe lakèe phôn hana bi. Hai kamoe lagèe nyan. Nyoe teungoh meutem lakèe, ukeue han kamoe lakèe lé. Nyang keu cara lakèe lagèe nyan kapan pakai hi. Nyoe nyang cukôp yoi. Bukan hadirin yang berbahagia. Ai Bang Din ini ka meulakèe laju kan. Ai bukan. Mungken teuk ukeue nyan ka na lom. Nyoe phôn di meunimi ukeue di meukat mi di. Nyang geutumpông rak-rak mi jak ngon mi. Di meukat peucai, di meukat uk leumpok le nyan. Ilong peugah lagèe. Buka peubuah ka keunong nyan. Cerita gerak merah nyan. Meunyoe meunan kalimatnya hamba, hamba Allah. Jadi hamba beugeuakui lé Allah sebagai hamba kiban cara. Nyan keunoe Teungku, ci neueu ureueng nyang geuakui lé Allah sebagai hamba. Dalam seumayang nyoe kan meunoe, seulaweuet kan dua droe ureueng nyang dalam seulaweuet. Nyang peurtama tameuseulaweuet keu Nabi Allah Ibrahim. Allahumma shalli ala Sayyidina Ibrahim. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Pakon lam seumayang dua droe ureueng nyang geuseubut? Karena ban dua droe ureueng nyan hamba Allah nyang memang geuakui lé Allah. Dalam Al-Quran. Peue nabi laén han geuakui, geuakui cit, tapi nyoe nyang jeuet keu cuntoh lé. Nabi Allah Ibrahim Teungku geubri harta lé Allah. That jai geubri harta. Unta geucukôp le. Unta, kibas, domba cukôp le. Tapi Nabi Allah Ibrahim tidak pernah henti-hentinya menyebut nama Allah. Nyang watèe geupeurabé unta, jak peurabé unta, Teungku meuribèe unta nyan, nyang jijaga lé ureueng. Nabi Ibrahim geudong ateueh bukét. Sira geudong geukalon ateueh nyan, ateueh unta-unta nyang lagèe peurabé, bak babah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Nyang keu nyan sabe-sabe. Sehingga neukheun lé malaikat, "Ya Allah, Ibrahim tidak pernah henti-hentinya menyebut nama-Mu, ya Allah. Karena Ibrahim kaya. Seandainya Ibrahim gasien, ya Allah, mungkin hal lain." Nyan kheun malaikat. Geujaweueb lé Allah Taala, "Wahai Ibrahim, itu, wahai malaikat, itu hamba-Ku." Nyan geuakui lé Allah, nyan hamba Lôn. Meunyoe hana patéh, ci jak jak meurumpok. Meunyoe meunan, ya Allah, neubri idin keu lôn, lôn keumeung peuhidroe lagèe manusia, lôn keumeung meurumpok Ibrahim langsung. Silakan, kheun Allah Taala. Beudôh malaikat geupeuhidroe lagèe manusia, geujak bak Nabi Ibrahim. "Assalamu'alaika ya Ibrahim." Nabi Ibrahim hana geuteupeue nyan malaikat. Geujaweueb, "Wa'alaikassalam." Geukheun lé malaikat, "Ibrahim, numpang kayém. Gét. Ubena unta, keubiri, kibas nyoe mandum domba nyoe soe Ibrahim?" Geujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Nyoe ata Allah siat nyoe lam jaroe lôn. Nyoe ata Allah siat nyoe lam jaroe lôn." Nyan thon na jaweueb nyan. Meutot-tot malaikat iteubiet reuôh lam mata. Pakon jawaban Ibrahim aneh luar biasa. "Nyoe ata Allah siat nyoe lam jaroe lôn." Nyoe keuh nyoe nyang hana teubiet lam babah nyoe. Itanyong bak itanyong lé gob, "Soe Honda?" "Honda lôn, Honda lôn, Honda lôn, Honda lôn." Padahai ata mak tuan. Itanyong lé ureueng, "Nyoe soe rumoh?" "Rumoh lôn, Teungku." Padahai rumoh sewa tu. Kepala-kepala dinas, camat-camat itu nyang soe moto pak nyoe nyang BL mirah nyan, ata lôn gitu. Padahai moto masyarakat. Tugaih geuh nyang geubloe moto geuyue layani masyarakat. Meunyoe meunan jadeueng that nyang tajaweueb, "Nyoe ata Allah, siat nyoe geutitip bak lôn dan geucok pulang lé Allah." Itu jawaban nyang payah that-that tareumpok. Inilah jawaban Nabi Allah Ibrahim. Teugleng malaikat geutanyong, "Ibrahim, meunyoe nyoe ata Allah, jeuet tabi keu lôn saboh?" Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Meunyoe droeneuh pih hamba Allah, silakan anda bertasbih kepada Allah." Geudong malaikat geukheun, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Bèk saboh neucok, neucok 10 boh, kadang hanté." Cikheun sigoe teuk, Geukheun lom sigoe teuk, geukheun lé Nabi Ibrahim, "Siteungoh cok droeneuh." Kheun sigoe teuk, geukheun lé Nabi Ibrahim, lé malaikat, "Subbuhun quddusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh." Geukheun Nabi Ibrahim, "Neucok mandum jih, ureueng jaga neucok." Talo-talo bak awaknyan teuk. Ilôn jak woe. Geulakée idin Nabi Ibrahim beudôh jak woe ju, teugleng malaikat. Teuheu malaikat. Geupike malaikat aneh lagoe, saboh talakée mandum ibi. Nyan keuh Nabi Ibrahim, saboh lakée mandum ibi, tanyoe mandum talakée saboh ibi. Meunyoe keu talakée cukôp le talakée. Talakée péng bak peumeurintah untuk peugah meuseujid 500 juta, ijok 500 ribèe. Beda. Kan beda. Nyoe keuh beda hamba Allah, nyan hamba Allah. Rupanya karena geujok mandum beudôh Nabi Ibrahim jak woe, malaikat meuteudong teuk, ingat malaikat ho taba. Tapajoh meucayong hana tapajoh sapeue. Tapeubloe na péng, péng ho taba. Oh, takheun tabloe bajèe, hana peureulèe. Malaikat sapeue tam peureulèe. Keuneuk bloe Honda, Honda hana peureulèe. Meususah keu malaikat. Geudong malaikat geuhôi Nabi Ibrahim. "Ibrahim!" Geubalek keu Nabi Ibrahim. "Hana lé, kape? Aneuk-aneuk keunan mandum." "Ibrahim, tadong ilèe!" "Hana lé sapeue. Talo-talo bak awaknyan. Meunyoe peureulèe weu-weu cok." Sibok malaikat. Tinggai malaikat nyoe tadong jih jeuet. "Ibrahim, kon nyan peureulèe tanyong, keupeue nyan ka jeuet?" Tadong ilèe siat. Geudong Nabi Ibrahim. Geukheun lé malaikat, "Ibrahim, lôn malaikat." Payah mengaku malaikat. Di atèh Nabi Ibrahim. Meunyoe tanyoe je atèh. Geuseuôt lé malaikat, "Lôn malaikat Ibrahim." Man malaikat ka hana makan minum, hana peureulèe sapeue, nyan ka tabi nyan ho kuba. Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Tugaih lôn jok, tugaih droeneuh ba, apa nyang neuba, neuba." Keususah di lôn malaikat, nyan ka gawat lom. Tacok pulang keudéh Ibrahim. Hana cok, ka lheueh kujok, cok jok. Susah malaikat. Jadi, malah hamba Allah itu, malaikat susah. Malaikat payah lapor bak Allah, "Ya Allah." "Ada apa, malaikat?" "Ibrahim, ya Allah." "Pakon Ibrahim?" "Saboh kulakée mandum ibi." Geutanyong malaikat, geutanyong lé Allah Taala, "Singoh-ngoh lom?" Geujaweueb lé malaikat, "Meunyoe keunan hana, u beurawe lom." Hana. Meunyoe meunan hamba Allah, ubena harta taba bak jalan Allah. Ya, meunan baru tu. Bloe bajèe beulagak-lagak untuk jak seumayang. Bloe moto beutari-tari untuk jak bak ibadat. Mita péng beujeumot, jak u Tanoh Suci, jak ibadat. Nyan nyang beutôi. Meunyoe meunan segala apapun fasilitas yang Allah bi kepada geutanyoe, tacok taba jalan untuk mandum taqarrubun nafsi ila Allah. Untuk tapeutoe droe bak Allah. Itulah baru yang namanya hamba Allah. Meunyoe meunan Teungku, hai. Nabi Muhammad juga demikian. Nabi Muhammad langsung meurumpok ngon Allah. Watèe meurumpok ngon Allah malam Isra Mi'raj, geutanyong lé Allah, "Muhammad." "Na lôn, ya Allah." "Saát nyoe, detik nyoe, Muhammad, peue nyang ka lôn peugöt mandum, ya Muhammad, karena gata." Maka Allah dalam satu hadis kudusi neumeusumpah, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu aflaka." Hana lôn peugöt sesuatu, ya Muhammad, kecuali karena gata. Syurga nuraka na mandum karena gata, Muhammad. Meunyoe meunan nyoe detik nyoe, saát nyoe, Muhammad, peue ata nyang tanyoe lakée lé gata, mandum lôn bi. Andai kata bak watée nyan jiteubiet su lam babah Nabi, "Ya Allah, donya nyoe neubi keu lôn," donya-donya geujok Tuhan. Donya nyoe hana yuem bak Allah Taala, sunggoh donya nyoe geupulang keu Nabi Muhammad. Andai kata Nabi Muhammad lakée, "Ya Allah, neupeukekal lôn lam donya," mungkin donya-donya nyoe geupeukekal lé Allah, roh Nabi Muhammad kekal. Tapi watée geutanyong nyan geujaweueb lé Allah, lé Nabi Muhammad, "Ya Allah, meunyoe neutanyong bak lôn peue lôn lakée, satu permintaan saya." Sipeue lôn lakée? Geujaweueb lé Allah Taala, "Lakée laju beuleupue Muhammad." "Sipeue mantong, ya Allah." Geutanyong lé Allah, "Peue ata Muhammad?" "Ya Allah, meunyoe lôn dubnoe toe ngon Droeneuh tanpa hijab, neubi umat lôn pih beulagée nyoe cit toe ngon Droeneuh, ya Allah, tanpa hijab." Maka Allah Taala neupeugah teuk, maka neupeuwajéblah seumayang. Itulah seumayang jalan kita berhadapan dengan Allah. Teuma tanyoe hana takalon langsung. Sebenarnya kita ada watée taseumayang, tanyoe dikeue Allah. Ataupun sebaliknya, Allah dikeue tanyoe. Nyan keuh maka geupeuwajéb seumayang nyoe sabab Nabi Muhammad geulakée sapeue, geulakée tanyoe beutoe ngon Allah. Seandainya geupeugah lé Nabi Muhammad, "Ya Allah, Tuhanku, neutuléh nan lôn, ya Allah, bak subhanalladzi asra nyan nan lôn neutuléh." Geutuléh lé Allah. Jadi Nabi Muhammad nyoe hinoe phon ka teupeue Teungku, berbudi luhur, punya hati yang bersih, até cukup gleh Nabi Muhammad, hana sombong meubeuo. Hana geutuléh nan ka keuh hana. Nan hana meutuléh, ha keuh hana. Itanyoe kon nan hana tuléh, titel hana tuléh, muka-muka lagèe punggong manok kemarau. Nyan titel, tang-tang titel nyan lahé bak ma teuh kan, ka tameu-tameu. Tuwoe kheun SAG. Krot muka gara-gara SAG, padahai peue lah SAG nyan sarjana alam gaib. Hai agama kon masalah gaib. Hai nyoe ka meujekat keu agama kon gaib. Maka alladzina yu'minuna bil ghaib. Ureueng meuiman nyan ureueng patéh pada gaib. Meunyoe geutanyoe agama teucok jurusan keu barang gaib. Peugah bak gob masalah iman na Tuhan, Tuhan gaib. Tapeugah na syurga dan nuraka, mita teupat dan syurga nyan, nyan ka gaib. Na azeub kubu ka gaib. Nyan ka meunyoe masalah agama. Nyan gaib. Nyang keujeuet SAG, sarjana alam gaib. Gara-gara tuwoe kheun SPDI bak ujong, tuwoe kheun Sosi bak ujong, tuwoe kheun SH, sisa hidup. Dang-dang maté. Sidroe Teungku Haji ka lheueh geujak u haji, gara-gara tuwoe tuléh H bak undangan, hana geujak bak haji, bak undangan gob. Hana tuléh H. Itanyong lé ureueng, "Teungku Haji hana neulangkah bak khauri?" Geuteuôt, "Hana keuneuk." "Na, Teungku Haji, undangan lôn jok bak hajah baroe rumoh, kon lôn." "Nyoe Teungku Haji droeneuh, kon lôn, nyoe lôn kon na H." Nyan cit geucok pulpen geucue lé keu gob, H, bèk tuwoe H. Peunteng that H. Bak geupike-pike droe geuh haji, ban tapeuriksa biet-biet, rupanya hantu. Hantu. Geutanyong lé ureueng, "Na hantu jak u haji?" Duek. Aci neueu lôn peugah haji leubeh udang dan peugah Isra Mi'raj. Bak nyoe trép piôh malam. Iya kan? Siap? Hana woe? Lôn woe. Aci neueu. Nyoe panggilan haji nyoe. Dikala Nabi Allah Ibrahim neubangun Ka'bah, neupeurintah lé Allah geubangun Ka'bah keulai, karena Ka'bah nyan ka pernah sigoe Teungku Ilham raya neupinah lé Allah. Jameun that-that, masa Nabi Nuh lagi. Malah na masjid-masjid saboh geuangkat u langét Tuhan, Masjid Baitul Ma'mur. Meunyoe tapeugah ceurita nyang panyang. Nyang peureulèe peugah, Nabi Allah Ibrahim geupeurintah lé Allah di masa Nabi Ibrahim geuyue bangun keumbali Ka'bah. Watèe geubangun Ka'bah Teungku, dua aneuk Nabi Ismail. Nabi Ismail geucok unta Teungku, geuba unta keunan, geupeuduek unta-unta, geupeuéh dikeue Ka'bah. Maka dikeue Ka'bah nyan Teungku keunan nyang neueu bak-bak gamba atawa jih meukolom meunan keunan, meulingka meunan. Nyang meulingka nyan. Hinan ureueng meusak-sak nyan seumayang. Meunyoe tatamong keunan Teungku, lheueh tadong nyan lheueh tateukeubit ka hanjeuet rukuk. Peunoh ureueng inan, dang laju, rukuk jih dang laju, meunyoe nyan tapreh ateueh naga pruet lé tarukuk sigoe. Rupanya nyan bak meukolom nyan bak geupeuéh unta Nabi Ismail. Rupanya Nabi Allah Ibrahim geuék geudong, maka bak teumpat dong Nabi Ibrahim geuboh nan makam Ibrahim. Ureueng beranggapan makam Ibrahim itu adalah kubur Nabi Ibrahim, kon. Makam bahasa Arab tempat berdiri, sebab kamat kan berdiri kan. Ka kamat kan, watèe libang kamat. Makna kamat udang ureueng dari dua lé. Jadi kama berdiri bahasa Arab, makam tempat berdiri. Jadi bak geudong Nabi Ibrahim nyan geususon Ka'bah, geupeuék aneuk batèe geususon, geususon. Watèe ka seuleusai, ka lheueh mandum, geukheun lé Allah bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, dong lom meunan." "Ya Allah, ka seuleusai." Geujaweueb lé Allah Taala, "Tugas gata Ibrahim, hôi ubena manusia lam dunia." Meunyoe kamoe ideh hôi, inoe peue kheun tawök? Tawök manusia lam dunia mandum nyang ka udeb dan nyang gohlom udeb. Cicin deungoe kalimat bahasa lôn. Nyang ka udeb dan nyang gohlom udeb. Nan doa. Nyang ka udeb, nyang lagèe nyoe, nyoe ka udeb. Bèk lé na nyang maté, ya Allah, nyoe. Nyang ka udeb, yue hôi. Dan nyang gohlom udeb, nyang gohlom udeb nyan nyang merupakan, masih merupakan dalam rahim mak, atau sperma ayahnya, mantong manikah. Jadi Allah ka geuteupeue deungon ka lahé teungoh, geuyue hôi lé Allah. Ibrahim, hôi manusia mandum, yue jak keunoe, yue tawaf Ka'bah. Maka Ka'bah nyan pun hana pre-pre tawaf. Meusti geupiôh, karena watèe seumayang krup dipiôh. Nyan malaikat tawaf. Di Ka'bah nyan tidak pernah sunyi daripada makhluk Allah yang tawaf keliling Ka'bah. Watèe piôh manusia, teungku, tawaf malaikat. Malah dikala manusia tawaf nyan kuta nyan, malaikat rôh lam kawan nyan. Maka macam-macam geutanyoe trok keudeh nyang tateumeung na ureuëng nyang geuhèk gob hai meureupah-reupah hajat rasuah, gobnyan pluek meuculok keudroe keudeh, mu ureuëng tijik keudeh muba bak droe. Mungkin itulah pekerjaan-pekerjaan malaikat Allah nyang neupeurintah lé Allah. Rupanya geuyue hôi mandum manusia lam donya. Geukheun lé Nabi Ibrahim, "Ya Allah, rugoe mantong lôn tawök, ya Allah, rugoe lôn hôi. Sabab awaknyan jiôh, ya Allah, hana mungken deuh deungoe jih Banda Aceh. Banda Aceh ngon Ka'bah jiôh, ya Allah. Hana mungken deuh deungoe, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Tugas gata hôi, tugas peudeungoe lôn." Maka Nabi Allah Ibrahim geudong meugeuhôi tanyoe mandum. Geuhôi. Dolah! Dolah, eh! Na nyang bang Dolah geuseuôt, "Nyoe pat lôn, nyoe pat lôn, nyoe pat lôn, na lôn, na lôn, na lôn." Maka ureuëng nyan berulang-ulang jak haji. Tapi sabe leupah haji, katanya padum goe ka, 15 goe jak haji, 15 goe tu. Ong deungoe Dolah baca. Oh, baca. Hek geuseuôt, geuhôi. Tiga geuseuôt. Oh. Maka tiga leupah u Tanoh Suci. Dudoe geuhôi lom Hanafiah. Ramlah. Safiah, Maimunah, Habsah, Hanifah. Mandum geuhôi, teunyata na nyang hana seuôt, memang lhèe klo. Hana geuseuôt. Maka ureuëng nyan harta geucukôp le. Na toko Banda Aceh lhèe boh pintoe. Aneuk geuh luwa nanggroe, jak keucil jak tiek mandum jak jok aneuk. Tajak u rumoh geutunyok, nyoe sinyak lôn, teungku, nyang bak foto nyoe, nyang rayeuk nyoe, teungku, sinyak lôn di Hollywood, nyang idéh meuawot. Geutunyok lom nyang saboh teuk, teungku, nyoe, teungku, di Jepang, tinggai. Silop-silop Jepang itu. Payah tanyong nyang di Australia nyang rumoh manok gang likot. Tatanyong nyang woe Tanoh Suci teuh geujaweueb galom panggilan Allah. Meunyoe ho laén panggilan pemerintah jadi. Ternyata dia hana geuseuôt. Rupanya watèe lheueh geuhôi-hôi Nabi Ibrahim, teungku, ka abéh mandum geutreun Nabi Ibrahim. Watèe geutreun Nabi Allah Ibrahim, Iblis ibeudôh idong bak sagoe Ka'bah. Sebab Iblih lam syeuruga pih na. Watèe peukaru Nabi Adam nyan. Peue bak sagoe Ka'bah? Ibeudôh Iblih idong bak sagoe Ka'bah, jipihôi cit, ijaweueb cit manusia lam donya. Ikheun lé Iblih, "Eh, Rhoma Irama! Sini kita lari pagi. Julia Perez! Sini kita belah duren. Cita-citata. Sakitnya tuh di sini." Nyang guna tengok-tengok, ya. Seuôt mandum, nyoe pat lôn, nyoe pat lôn, beudôh jak lagèe nyan. Watèe trok keudéh tidak siap. Hana siap, nyang peurtama péng hana beutôi. Sipéng-péng gilheueh na aki gob. Mita gah sagai lagèe lôn peugah bunoe, peureté beuna meutuléh ha sagai. Mita nama sagai. Meunyoe keu lawét nyoe pun mita sensasi geuh. Pokok jih beuna haji geuh ka beureh. Beudôh jak ju keudéh, trok keudéh, ileumèe meulimong dah. Adak nyan trok keudéh ngon gob beungèh. Meupaké, na ureueng paké trok keudéh. Jangankan ngon gob, ngon peurumoh na nyang meucre di Tanoh Suci. Ban trok keudéh sisat lom. Ban geutreun moto geujak aju bro-bro na geu likot, ngon hana peureumeun geujak aju sidroe, geupike reman, padahai gobnyan di Banda Aceh sisat pulang Tanoh Suci. Watèe sisat keudéh hana geutuho woe lé. Jalan hana geutuho, rupanya bahasa hanjeuet. Meureumpok awak Arab, tinggai kiban cara tatanyong bak awak Arab jalan, kiban jitunyok jalan. Rupanya tinggai di ata lam seumayang teungku Fatihah, "Ihdinas siratal mustaqim." Sebab makna "Ihdinas siratal mustaqim", tunjukilah jalan yang lurus. Geucukéh awak Arab, "Ihdinas siratal mustaqim." Meutahe awak Arab, geucukéh lom, "Ihdinas siratal mustaqim." Sudah itu lé awak Arab, "Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Hana tuho jalan. Ureueng Aceh, na ureueng Aceh geujak u Arab, meulimong hanjeuet bahasa Arab. Hanjeuet bahasa Arab, meu'oh hanjeuet. Rupanya gobnyan teungku watèe trok u Arab keudéh ipeuéh bak hotel mewah. Sebab di Arab ni kan hana jambo khôp ini. Hotel mewah-mewah di Arab. Artinya model-model meutingkat lagèe nyan, hana bubông ni. Artinya AC, AC di Arab ubé raya pakai AC. AC di Arab, bum, that teuga, sebab dia tubuh that. Artinya lam kama tu pasang lampu peunoh lagèe nyoe pasang lampu. Rupanya sidroe ureueng Aceh lagèe nyan teungku han teungeut malam karena lampu. Sebab dia model geuéh rumoh peuleueh lampu mandum. Rupanya bak hotel teungku kan model pakai kartu kan. Culok bak pintu, bak pintu kan. Sap culok kartu, udép lampu, udép AC. Rupanya ureueng Aceh nyoe hana teu'oh ngon cara peumaté lampu bak teumpat laén. Karena lampu peungeuh that, teungku geujak tarék kartu, crup tarék kartu. Watèe tarék kartu, maté lampu, maté AC. Meusu'um. Ka jiteubiet ureueng meusu'um mata hai tai. Geubeudôh geucok kartu, geuculok lom, udép lom lampu, udép lom AC. Han teungeut cit nyan lampu. Maksud geuh nyan keuneuk peuleueh lampu mantong, udép AC kiban cara. Rupanya ka dua malam han teungeut geuh. Lam han teungeut nyan geubeudôh geudong bak pintu kama. Bak pintu kama geupreh lewat awak Arab. Watèe lewat awak Arab, gubroh, gubroh, gubroh ijak awak Arab, karena awak Arab pakai bajèe jubah panyang, pakai jaridah, ijak gubroh, gubroh, geuhôi awak Arab. Awak Arab. Oi, oi, oi. Oh, nyoe panitia keuneuk lakèe sumbangan untuk masjid. Nah, neuba tileng inoe, neuti laju. Nyang ka bunoe ka lôn peugah, nanti man tutoe lôn peugah laju jak. Ah, ilôn neupike nyoe meunoe, U-turn tu. Nah, doa surat, teungku turun, nyoe polemik bawah ju. Bukai lé. Kami jak ju, jak ju. Lakèe sumbangan untuk masjid. Nyang siap-siap jeuet. Nyang hana ba péng, talo-talo takue jeuet. Nyang inong-inong, nyang ka tuha, nyang gadi-gadi bèk. Ma pakon nyang gadi takue, hana tuha, hana gadi lagèe nyoe, nyan talo patui lah bak takue. Meunyoe meuh jeuet, meunyoe meuh. Bukan, nanti jeuet. Nyan bèk atiek 2000 beutamong syeuruga lom nyan mungken. Jok péng 2000, beuh keu tamong syeuruga. 2000 tamong syeuruga, meulah hotel lah nyang tamong. Nyang jok 50 ribèe nyan bak pintu dong dia. Nyan teubiet lom. 500 ribèe tamong dalam dia. Buka jok. Kakak, cit deungon lôn peugah ureueng Aceh nyoe geuhôi awak Arab. Awak Arab, oi, keunoe. Geukawot keunoe. Ibeudôh awak Arab ijak. Ijak awak Arab nyan kon kareuna jiteupeue basa Aceh. Kareuna gobnyan geukawot. Oi, keunoe. Ibeudôh awak Arab ijak. Watèe ijak awak Arab, itanyong lé awak Arab, "Ma?" Jadi, ma bahasa Arab, apa bahasa Indonesia, peue bahasa Aceh. Karena bahasa Arab nyan ma, ini nyang beungèh geuh, geukheun, "Oh, bèk mama lah." Geukheun bak awak Arab, "Nyoe kutumbok, kayak ma." Padahai boh tu awak Arab, ubé raya, nyoe tumbok, kayak ngar bici belagu. Ka tahôi, awak Arab ka idong inan. Geukheun bak awak Arab, "Hai, lampu, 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 lampu ka peuleueng kan?" Han deungoe woi. Awak Arab han jeuet basa Aceh. Karena geutanyoe ateueh lampu, miyueb teuh. Miyueb teuh lampu. Lampu ka peuleueng. Dudoe tinggai, nyoe hana jiteupeue basa Aceh. Meugeuduk meugeuseumiké cit lampu basa Arab kiban takheun. Rupanya dudoe tinggai karena dijajah bak dakwah, teuingat geuh makna nur. Nur kan cahaya. Teuingat geuh lampu kan na cahaya. Arti nur. Geukheun bak awak Arab, "Nur, nur, nur, nur." Meutamah brat mumang awak Arab. Dudoe tinggai. Meunyoe nur lampu, ka beutôi. Peumaté kiban cara takheun. Rupanya watèe keuneuk jak haji, ureueng sampoe rumoh nyan na ureueng meuninggai. Na teungku pidato, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Tikingai ya, "Innalillah," meuninggai, maté. Meunyoe meunan peumaté, "Innalillah." Geukheun bak Arab, "Nur, nur, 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 innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Keu cukup ilham, Ustaz. Nek ulèe karing, eh. Maka lôn peugah bunoe le that model nyan trok u Arab, sehingga hana geutu'oh cara tawaf, hana geutu'oh cara sa'i, malah trok u Arab latah. Nan tu'oh latah. Latah tanyoe eu gob. Di Arab lôn kalon ureueng tueng seumayang, ureueng tueng seumayang, awak Nigeria, awak-awak kulét itam nyan, bu, ipeudeb kran, swa ipeudeb kran bunoe. Watèe ka trok watèe azan, itueng seumayang bu swa. Nyan, watèe ira jaroe. Ira jaroe, teungoh ira jaroe, nyan di miyueb nyan, ya, ata rah jaroe, iteunaki lah. Iteungoh, iteungoh cok, icok lam muka tu. Saboh kran nam nyan. Padahai hanjeuet nyan, lam tanyoe hanjeuet, itu sudah mustakmal. Awak nyan itu mustakmal. Lôn pernah yö. Ijak ju peugah, WhatsApp iminah ngon ni karena lhèe-lhèe tu tinggai peugah. Ipeuleumah jeuem bak lôn. The time, the time. Watèe, watèe peugah. Oh, ha, mubuet ju kah. Tapi na ureueng Aceh beuna nyang peubuet. Awak Arab hana ipakèk tilkôm seumayang, gong ngon bajèe meunan. Awak nyoe lagèe nyan sidroe keudeh. Ureueng Aceh na nyang ka geuba tilkôm inoe, trok keudeh beusoe langkah keu awak nyan seumayang meunan, meunan seumayang. That le salah. That le salah ulôn. Masya Allah. Idéh nyang tajak peugah, aku ho. Lana a'maluna wa lakum a'malukum, kah amalan kah, lôn amalan lôn. Ureueng Arab lukôm na ijak dua ngon peurumoh, nyang meunoe Imam Mat Jaroe, lôn kadang ijak, nyang meunoe lam seugi ijak dua, Imam Mat Jaroe. Sab trok na iduek lukôm baca Quran. Watèe seumayang, ibeudôh seumayang laju. Imam Mat Jaroe meunoe. Aléh peue mazhab. Ka tarok lah awak nyan mazhab idéh na mazhab Malik. Man na ureueng Aceh peubuet meunan, nyan kon mazhab, cit paléh buet boh mazhab nyang keunan diajak. Dan maka lôn peugah tu bunoe. Maka watèe kawoe dari haji sideh keunoe trok keunoe Teungku, tidak ada perubahan sama sekali. Na Teungku Haji watèe geuwoe di haji keunong siluweue-siluweue li. Bajèe-bajèe oblong, pakèk taloe taku, beh raya bak taku. Lagèe nyan ôk teudang cèt mirah lagèe manok Australia wai meunan. Na Ibu Hajjah, watèe geuwoe i Tanoh Suci tidak ada perubahan. Mantong lagèe jameun malah parah kadang. Sôk siluweue lagi. Ibu Hajjah bajèe pas, bak igoe pakèk kawat lom. Alèh nyan kacamata seublah-blah lagèe kaca pion Honda. Ôk rebonding, meunan teugiring-giring, masya Allah. I luweue cukôp keutat gitu. Ukuran keutat, siluweue keutat lé, rapat punggong, rapat meunoe, geutôh geuntôt, hai teubiet. Geuntôt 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 geuntôt, hai teubiet, hai teubiet, rapat lé. Ibu dah geuntôt, watèe lé rabah teubiet. Ah. Hajah. Na'udzubillahi min. Mudah-mudahan nyang baru. Maka lôn peugah bunoe na ureueng meutuléh ha, ha nyan gohlom teuntèe apai that. Ya, walaupun bak nan lôn na meutuléh ha cit. Kadang Teungku Harun. Tapi mudah-mudahan. Nyoe keuh nyang peureulèe lôn peugah. Jadi panggilan haji itu rupanya na panggilan Nabi Allah Ibrahim, na panggilan syaitan. Beudôh jak ju artis-artis nong beudôh cok péng lé beudôh jak ju di asai kana nyang beudôh wol di akai lagèe teuloh. Nyan panggilan Iblih. Jadi bèk neupiké nyoe Tanoh Suci hana mungken lewat Iblih. Cit Iblih, Iblih, Iblih. Ihôi lé, ihôi lé Iblih. Bukan lé. Nyang lôn peugah bunoe, subhanalladzi asra bi abdihi, hamba Allah. Di Nabi Muhammad geuakui lé Allah sebagai hambanya. Geuba lé Allah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa lé phon. Itu Isra namanya, ulangi, Mi'raj. Tapi sigohlom beurangkat Teungku, Allah neupeurintah dua droe malaikat. Allah neukheun bak malaikat Jibril, "Jibril!" "Ada apa ya Allah?" "Mikail!" "Siap ya Allah." "Keunoe jak. Beudôh malam nyoe jak lam syeuruga. Peugöt peungumuman bak peunduduek syeuruga." Karena lam syeuruga nyan na peunduduek jih. Na burak, na budiadari, dayang-dayang syeuruga. Peugöt peungumuman lam syeuruga, yue hias syeuruga beutari kheun Allah. Timbul pertanyaan, geutanyong lé ureueng, "Teungku, geuyue hias syeuruga beutari. Peue syeuruga hana tari, Teungku?" Tari, karena keuneuk trok jamé istimewa, geuyue beuleubeh tari lé Allah. Satu contoh, rumoh tanyoe Teungku cit ban lheueh tapeugöt, ka lheueh cèt-cèt jotun Teungku kan. Ka lheueh cèt jotun cukôp lagak cèt Teungku, atau na nyang leubeh meuhai dari nyang ka cèt. Meunan tapeukawen aneuk teuh watèe intat linto, i dalam kama na tahias lom. Teuntèe tahias lom, ya. Keupeue? Karena tamu istimewa linto baru tu. Malam nyoe dakwah meusti bèk na hias-hias, bèk na tanyoe nunggu, bèk na bungong-bungong, peue hana jadi dakwah. Jadi, man keupeue cit pakai lampu disko, lampu na bleuet-bleuet nyan? Keupeue pakai nyan? Karena jamé istimewa. Itu jawabannya. Meunyoe meunan Allah neupeurintah Jibril peugah bak peunduduek syeuruga, yue hias syeuruga beulagak. Setelah itu, cok pakaian nyang na lam syeuruga. Tacok dua boh keundi. Na muphom keundi? Guci basa Melayu. Cok dua boh teumpat, nyang saboh pasoe iman, Islam, tauhid, makrifah, nyang saboh teuk jak cok iman Zamzam. Cok Muhammad, hamba lôn malam nyoe. Operasi Muhammad, plah dada jih, peugleh até Muhammad malam nyoe untuk meureumpok ngon lôn. Nabi Muhammad dalam udeb dua goe geuplah dada lé malaikat. Yoh manyak geusigoe watée Isra Mi'raj, sigoe dua goe geuplah dada. Keupeue geuplah dada? Keupeue geuplah dada? Geupeugleh até. Sebab nyoe geuplah dada geupeugleh gaki nyan hana mungken. Até tanyoe jak bak bengkel Honda, taeu teungoh bongkar mesin, tatanyong geupeupakan nyang bak geujaweueb ban bocor. Nyang payah tacok nyan layan rah ban Honda tu tadi. Rupanya geuplah dada geupeugleh até. Na ureuëng tanyong lom, "Teungku, meunyoe dua goe geupeugleh até Nabi Muhammad, peue Nabi Muhammad brok até?" Kon. Ma pakon sidua goe payah peugleh? Menandakan até nyoe payah that gleh. Nabi Muhammad contoh ni. Berarti dum Nabi payah dua goe geuplah dada. Seandainya Allah geuutus malaikat keu geutanyoe seumur udeb nyoe, kon dua goe payah geuplah dada. Siuroe limong goe payah geuplah. Nyang dum brok até ni. Geutanyoe lheueh seumayang ka teumeunang. Brok that até. Geutanyoe brok até nyoe teungku kon di luwa seumayang, lam seumayang brok até. Ureuëng lam seumayang brok até. Kadang Allahu Akbar, geupiet mata, oh, bang geubleuet mata geu ju watée rukuk Allah, mata teupunggong. Tinggai, that raya punggong. Nyan geuseumiké lé ureuëng likot, meunyoe pih nan punggong luwa kolor lamé padum. Lam seumayang geuteumeung pike keu luwa kolor tu. Nyan kalau watée rukuk, pula watée sujud. Allahu Akbar. Mata teutepak gob, teutepak aki gob, that anco teupak. Kok itam teupak. Hai cuba boh limeng. Nyan lam seumayang. Brok até, pula luwa seumayang. Nyang keujeuet Nabi Muhammad, yue gohlom cok seumayang, geupeugleh até lé. Nyang keujeuet hinoe ju muphom teungku. Nabi Muhammad geuyue cok pakaian syeuruga, geuyue cok imong ganggang, geupeugleh até, geuyue peugleh até, geuyue pusok pakaian gleh. Berarti barô fungsi seumayang nyoe bandua beugleh. Nyang peurtama beugleh dalam, nyang peurtama beugleh luwa, nyang keudua beugleh dalam. Gleh pakaian, gleh até. Tanyoe bandua meuteumpat hana gleh. Bajée kuto até meukurék parék. Aci neueu nyoe nyang akan neupeugah malam nyoe. Keupeue Nabi geupeugleh até? Keuneuk meurumpok ngon Allah. Rupanya até nyoe modal tawoe bak Allah. Neupatéh bah? Meunyoe hana patéh, neulôn buktikan nyoe até modal tawoe bak Allah. Watée tajak dari hinoe keudeh u timu, atau tajak u barat, setiap ada tikungan ngon titi rusak, asai na titi reuloh, ituléh pamflet. Watée tuléh bak pamflet nyan, "Hati-hati, jembatan anda sedang diperbaiki. Hati-hati, tikungan tajam. Hati-hati." Keupeue tuléh hati-hati? Nam pikiran kan? Nam pikiran droeneuh. Oh, pikiran lah. Nyang mé moto ureuëng teubleuet, nyang mé Honda ureuëng teubleuet. Na ureuëng buta mé moto? Na tom ureuëng buta geubalap-balap Honda? Hana, ureuëng teubleuet. Keupeue tuléh hati-hati? Sebenarnya gobnyan geujak geukalon ngon mata, tikungan ngon mata, geukalon titi ngon mata. Adak meudeh tulésan jih kon meunoe, mata, mata, bék neupet mata, titi reuloh, reuloh, ureuëng keumah-mah. Teudong moto ngon rem, teudong Honda ngon rem. Kan boleh ditulis, ditulis nyan, "Rem, rem, bék tuwoe neuteugon rem, tikungan tajam itu, meunyoe hana ka keu lam kubu neudong." Tapi kenapa kalimatnya hati-hati? Pakai tuléh hati-hati, ci jaweueb. Nyan bak ureuëng tuléh nyan. Nyoe malam nyoe duek noe ramé nyoe. Keuho troh ureuëng. Aci neujaweueb sigoe, pakon ituléh hati-hati, soe nyang tuoh jawaban, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah dari saya. Tapi pajak ditanggung pemenang 4 juta. Keupeue tuléh hati-hati? Ternyata meunoe, Teungku. Ureueng meunyoe brok até, pikirlah hal lewat. Igob ka beh idang nyang brok até geukheun peue dang-dang, mu geugah bung langue. Aci lewat nyan kan ngon mata, di Makkah ni tuléh mata-mata, pakai tuléh hati-hati, lewat ngon até. Nyoe lôn buktikan. Nyoe jalan ka ikoh, ka ikoh ngon beko, ka ikoh, icok bak u, titik darurat, icok bak u lhèe bak, jiikat ipeuduek. Sam, lhèe bak. Blah ranoe lhèe bak, rak uneun lhèe bak, rak wie lhèe bak. Bak u. Sidroe ureueng geujak ngon moto, moto panyang ulèe. Moto jih Avanza, Innova, Fortuner kan. Moto-moto panyang ulèe, Chevrolet meusti kan. Oh, cukup panyang ulèe jih. Watèe geuneuk peulewat tutu nyan teungku. Ban moto pat iduek. I barôh kan? Ka i barôh, ya inoe i barôh, nyoe kamoe i miyueb, ka i miyueb deh ban. Ah, supir pat iduek. Lam moto kan? Supir teungku na deuh geukalon ban watèe geuba moto. Na tom pernah neueu droeneuh meunoe supir watèe geuneuk ba, geuneuk peulewat bak u nyang tutu darurat, geubuka pintoe geueu teuh ban. Geukheun bak ban nyan bèk kajak barang boh, rhot kan, maté kèe-kèe lah. Hana kan? Supir watèe geuék lam moto sab, thum, geutôp pintoe moto. Ban iyueb. Ipat ban i barôh geuék dalam. Ulèe moto panyang, han teugeue teuh ban. Tapi pakon lewat ijak ateueh bak u nyan. Ternyata teungku até, keu até lewat-lewat. Pandangan hati lebih tajam dari pandangan mata. Maka até nyoe luar biasa. Maka hati-hati dengan hati. Bèk manyang-manyang ngon até. Até cukup jauh teungku dih keumalon, mata han jikalon. Pandangan mata bila ka teutôp, ka padub, han deuh. Tapi até ka tôp, deuh jikalon. Contoh nyang paleng toe, ci kalon keudeh. Eh, keudeh na eu, keudeh, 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 keudeh. Aci na eu Mesjid Raya Banda Aceh deuh. Deuh, hai kan? Neudong, neudong. Han deuh kan? Han deuh meunyoe taeu ngon mata, tapi cuba pèt mata, ingat ngon até, seb na ju. Mesjid Raya deuh mandum deuh. Agak nyang beng-beng nyang tutong nyan deuh deuh. Uma mau habéh mandum, habéh mandum. Neuteupat mandum deuh. Até cukup jauh di keumalon. Mata teungku, jangankan nyang jauh éh nan teungku, nyang cukup toe kadang-kadang han deuh kalon lé mata. Aci neueu meunyoe até lalé. Meusti até nyoe hana fungsi teungku, asai susah até, mata nyoe hana yum. Satu contoh. Nyoe lagèe adenan payah beutôi, jeuet tapeugah contoh. Sidroe utôh teungku, utôh peugah rumoh. Utôh peugah rumoh watèe geuneuk koh kayèe ngat timang bapeuen nyan teungku pasti pakèk siku. Ya, ka siku, ha. Geucok pensel. Nyan utôh sab, untuk geutarek ceue garéh jih sab ngat teupat. Nyoe cukup sering keujadian bak utôh, nyoe hana patéh tasapat bina utôh lagèe nyoe. Cukup sering keujadian bak utôh. Sab lé geuceue geupeuteupat, nyoe geucok pensel, teungku pensel nyoe pluk geuculok bak punyueng. Bak punyueng geuculok pensel. Geubeudôh utôh geucok laju geukoh gru, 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 gru geukoh. Óh lheueh geukoh nyan geuduek geujieb ié, geupiôh hék dudoe teungku sampoe dudoe ka jula geuék lom ka ié sikrek teuk lom geukoh. Geucok lom siku teungku. Watèe geucok siku, meugeuteutat pensel. Abéh ngon saboh nyan geuteutat pensel geudheuh lam namiet. Pinah, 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 pinah. Ah, keunoe bak abu sagoe. Gadoh, gadoh, gadoh. Dudoe hai pike geucok labang, geucok ngon labang, ngon labang geuceue ngon labang, ceue ngon labang. Dudoe hana mangat cit, geubeudôh geujak u keudè, geubloe pensel sikrek. Geukheun bak ureueng meukat, "Kabi pensel sikrek." Itanyong lé ureueng meukat, "Keupeue pensel le that, rencana jak sikula lom?" "Kon pensel nyang kana hana kutuho, nyang bak punyueng alét nè." Aci neukalon éh na mata ngon punyueng tapi han deuh kalon. Ya kan? Neueu lôn peugah contoh laén, geutôi lé ureueng, oh, karena nyan bak binéh di han deuh kalon. Neueu lôn peugah miyueb, miyueb, nyang deuh kalon mata tapi han deuh, watèe até susah. Sidroe ureueng inong di Banda Aceh nyoe nan geuh Kak Mah. Geumeukawen u Sigli. Geumeukawen u Sigli. Watèe geumeukawen u Sigli teungku bak saboh uroe, itelepon lé adoe ureueng nyan. Telepon lé adoe ureueng nyan inoe dari Banda Aceh telepon. Ring, telepon. Geucok telepon. Poh 11 uroe. "Assalamualaikum." Beutôi lé Kak Mah, "Waalaikumsalam." "Soe nyan, dok kah ni ya?" "Nyo, Kak." "Peue ni?" "Kak." "Pakon?" "Kak, Pakon? Sakét ngat teuingat keu Allah. Tanyoe meunyoe geubi seunang sabe Tuhan Teungku, maka tanyoe hana teuingat keu Allah. Sinoe contoh ureueng ék moto mantong. Meunyoe moto mewah, moto baru, moto-moto göt. Na tom lagèe lé? Lakèe ék moto gob tu. Meunyoe moto baru, CRV, Fortuner kan, Alphard, moto-moto mewah meusti kan, Hummer ataupun peue lagèe nyoe kan macam kan. Moto-moto göt nyan. Nyan moto nyan Teungku kareuna jigöt Teungku, di dalam AC leupie bèe, wangi lé nyan Teungku, harum bèe kan. Musik cukup göt di dalam, peulom fruity cukup lagak Teungku. Ipeumusu lom, tung tak, dang, tung tak, dang, tung tak, dang, dang, dang. Nyan boh meusabah lhèe boh bak kaca pion meusomat. Boh meusabah keudroe supir, jaroe bak boh anggô keudéh. Boh meusabah meusomat. Di ureueng po moto, boh jaroe dikeudéh bak boh limong, boh meusabah ma api-api keudroe. Mandum ureueng meuasie-asie ulèe dalam tung tak, dang, tung tak, dang, tung. Hana tahu kheun Allah, pajan baru kheun Allah. Dari lam ruang. Geureubueng, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Beutôi lé ikot. Bèk tajam-tajam that. Bunoe 140, hana teupeugah tajam. Nyoe lagèe nyoe tanyoe ramé, sona lam até teuingat Allah, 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 ya Allah, Allah. Hana mandum hana. Pajan baru teuingat, yok-yok donya Tuhan. Maka geupeugah geumpa Tuhan. Nyoe ka meuhayôn, malam nyoe sigoe meuhayôn. Nyoe mandum bak boh. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunyoe teuga lom, mandum meuratéb la ilaha illallah. Nyang hantom meuratéb, beurakon meuratéb. Tsunami, Cina nyang meuratéb. Teuh tsunami. Cina keuneuk plueng, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunyoe meunan sakét ngat teuingat keu Allah, susah ngat teuingat keu Allah. Meunyoe meunan bèk yo keu susah. Bèk yo keu susah. Asai ka susah beuseunang. Susah that uroe nyoe. Uma pakon lôn susah that? Uma alhamdulillah, supaya teuingat keu Allah. Nyan kan cukup aneh di ureueng Islam. Susah seunang. Rupanya watèe seunang itulah susah. Entah ka seunang beususah. Pakon lôn seunang that-that lé hantom susah-susah. Rupanya hana teuingat lé keu. Geutanyoe tabalek deungon bèk saban ngon gob, bèk saban ngon kon ureueng Islam. Geutanyoe watèe susah sayang Tuhan geutanyoe. Teuingat keu Allah. Keucuali na cit nyang model batan, watèe sakét, kon geumeuratéb, geuteumeunak, na cit. Meunan sakét bak pu, sakét paléh, keu sabé-sabé bak kèe jah bak gob, hana jeuet, hana hojah, ya. Nyang meunurot biasa. Meunurot biasa geutanyoe. Ladôm na ureueng bak babah Allah, Allah, Allah. Nyan barangkapeue ya Allah, meusipak batèe beujak tung, la ilaha illallah. Uma, la ilaha illallah, iteubiet darah. Nah, teuingat keu Allah. Tapi na model dutung sipak batèe lam puskesmas. Peubuet lam puskesmas. Rumah sakét ju lam tu. Maka geutanyoe nyang tameuubat sakét tuboh, tapi na peunyakét nyang ihu geutanyoe lam nuraka, hana tameuubat. Peue ata sakét teungku, sakét lam até, ukeue that jai peunyakét até teungku. Tapi ada ulama-ulama tasawuf geusimpulkan peunyakét até na 10 macam. Sehingga geukheun maksiet batin. Jadi, tanyoe na taat, taat lahé, na taat, taat batin, na maksiet, maksiet lahé, na maksiet, maksiet batin. Nyoe maksiet batin nyoe nyang cukup brat, cukup le bak ureueng nyang hana geuteupeue. Tapi ulama geusimpulkan na 10 peukara, nyoe nyang hana mungken tapeugah mandum pi malam nyoe, sabab inti nyoe Isra Mi'raj. Tapi antara laén, peunyakét lam até nyoe, nyoe le that peunyakét nyang seumacam satu paket. Nan jauh macam satu paket. Maka geukheun lé ureueng Aceh jameun, ujub ceumeu'ah, ria, teukabô di sinan nyang le ureueng binasa. Ujub, ceumeu'ah, ria, teukabô. Nyang ketiga ni. Nyang peunyakét satu paket. Asai ka na ujub, na ria. Ria nyan lam até jih. Ujub, merasa diri hebat, ria, merasa bangga dengan lôn keuh paleng hebat lam gampông nyoe. Lam até jih. Kon ngon tapeubuet. Sidroe ureueng geusok bajèe jah, jumpa nyan ka lôn mita ria kan. Kau bajèe jah dua lapéh geusok, nyang tapikir, "Hebat bajèe jah dua lapéh." Kadang-kadang tujoh aku. Kadang benda ria, ban tajak tak tengok, tak ureueng sok bajèe depan-depan. Peue ria mandum kam tujoh. Kadang cinta bak ureueng sok bajèe teubai ria, kadang geutanyoe nyang lipéh bajèe pi ria. Galom teuntèe bak ureueng nyang sôk keureubeuen raya ria, kadang geutanyoe nyang teuhah ulèe pi ria, ria lam até. Sidroe aneuk miet muda ibloe Honda igah-gah jalan. Wong, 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 wong. Kalon teuntèe jih ria. Ria bak ibadat. Kadang Allahu Akbar. Ulah watèe tarukuk, roh taeu u likot mandum ya. Meunyoe lôn imum cit ramé ureueng. Tateumé kana u likot. Nyang keu ria, merasa diri hebat. Nyang bak kana ria nyoe ujub, maka na teukabô ujong, teukabô. Nyoe peunyakét. Teukabô nyan dubna leubu, nyoe contoh nyang paleng mubuet lôn peugah teukabô. Sidroe ureueng jeuet geuhafai Quran 30 juz. Jeuet geuhafai, ban 30 juz jeuet geuhafai. Tapi watèe taundang gobnyan untuk baca Quran, Quran na inoe leubu, tapeuduek keu Quran. Rupanya hana rue Quran nyan. Geupet mata-mata Quran hana geubuka, leubu nyan teukabô. Walau beutôi geubaca. Sebab jih pahala baca Quran jih, pahala jih leubu meunoe. Phon ban tamat. Nyang ban tamat Quran mantong ka na pahala nyoe. Singoh nyoe di akhirat, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Kata dia kata Yasin. "Wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Troh saboh masa geugunci babah nyoe lé Allah. "Wa tukallimuna aidihim," peugah haba jaroe. "Wa tashhadu arjuluhum," ék saksi kaki. Jadi tuboh geutanyoe di akhirat mandum ék saksi. Watèe geutanyoe lé Allah, nanti bak maséng-maséng tuboh geutanyoe. Geutanyoe bak jaroe, "Hai jaroe, lam donya kah kusangkot bak si pulan, ho kajak kah? Ho kaba jaroe?" Iseuôt lé jaroe nyoe, nyoe jaroe nyoe peugah haba di akhirat, "Ya Allah, detik sekian, jam sekian, lôn mat Quran, ya Allah." Kajak jaroe. Geutanyoe bak mata, "Hai mata, lam donya ho kapakèk?" Geutanyoe bak ureueng nyan, "Mata ho kapakèk?" Jaweueb lé mata, "Ya Allah, detik sekian, jam sekian, lôn kalon Quran." Kajak mata. Geutanyoe bak babah, "Ho kaba babah?" Jaweueb babah, "Lôn beuet Quran." Jadi mandum lah, jadi meunyoe tamat, taeu, mandum na pahala. Nyan ban hikmah Quran. Sidroe ureueng geutôb Quran, geubaca nyoe. Nyan teukabô, teukabô keucil keu nyan. Nyan meunyoe beutôi baca, meunyoe salah, cit dosa keu Quran nyan hana. Meusti beutôi baca. Bismillahirrahmanirrahim. Geusambong laju beutôi, nyang keu nyan teukabô. Meunyoe salah, ramah. Keunan salah, ulôn nyoe hantom tabaca Quran, sigoe-goe Quran tatôb lom. Keunan ureueng hantom baca Quran, mulai manyak, geusigoe, rujik baca Yasin, sudah baca-baca lé. Ka lheueh meukawen. Atai nyoe, atai ka lheueh meukawen nyoe, macam keh hana wajéb lé baca Quran. Hana payah lé baca Yasin, leubeh-leubeh tanyoe ulama nyoe, payah tanyoe baca Yasin. Cit nyoe, seumiké dalam peugah nyoe, nyoe sibuk ngon Facebook, sibuk ngon HP, malam sibuk ngon laptop, di seumayang Maghrib sibuk ngon tujoh manusia harimau. Nyang bak jih tujoh manusia harimau tamah ureueng nonton sidroe lapan mandum. Ka julan teuh kana filem India saboh. Abéh filem India teungoh meugrong-grong. Pajan baca Yasin, singoh beungoh pulang tanyoe peugawée, ban beungoh ka tajak lom bak kantô. Hadih hana meuteumé lé baca Yasin. Pajan barô baca, rupanya ka tujoh boh aneuk miet meuninggai syedara. Watée geujak bak syedara meuninggai, geuduek di sampéng manyét, geuduek geu-eu teuh manyét, meugeumong watée geutak lagi. Geutunyok teuh manyét, ka lheueh kupeugah bak kah cit batat ngon maté. Cit na peunyakét lambông, kupeugah ubé pajoh, beupeunah, beupeunah ipajoh. Geuseuôt lé ureueng sampéng, "Shh, bék meupépé." Beuklam bali keuneuk pulsa hareuga 5.000. Buka. Seungab, saba. Nabi meuninggai pun lom tanyoe saba, baca Yasin, Yasin ngak phui mai. Peucok di Yasin keunoe. Peucok di Yasin. Tujoh boh aneuk miet nyan keu barô Yasin. Sira geuklik ju baca Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin baca. Yasin. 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 Tentang adik Yasin. Dudoe geutôb. Nah, geutôb Yasin geukeubah lom Yasin. Hana geu nyang sombong nyan. Padahai meubaca jih. Baca Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Main dikejar ke buah wilayah sini. nyambung. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta. Lagèe ureueng dong imum, karena ureueng dong imum, na nyang pernah geudong imum, ayat paneuk jih panyang. Ayat paneuk jih panyang. Allahu Akbar. Habéh Fatihah baca tu, "Wal asri, innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukadzibuka ba'du biddin, alaisallahu bi'adzim." Kita ayat makmum. Ayat paneuk kan panyang. Alah, kubuat kena itu. Nah, nyang aneh, doa lam seumayang. Nyang keudua ini, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Rukuk, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi. Raya keudua tu. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultani. Kita boleh rukuk. Amin. Igob Rabbana lakal hamdu mil'us samawati, nyan keuh Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi. Doa di seumayang. Lam seumayang, meuramah. Nyang keujeuet mandum buet payah beubiasa. Beubiasa. Meunyoe ka biasa tabaca Yasin buku, tapet mata-mata, maté lampu, buku beutôi tabaca. Tapi meunyoe hana, ya, dia bangun, Yasin baca roh, ada ibnu. Bukan lé tanya lé peugah, até bunoe nyoe cerita até nyan dikabur. Lam até nyoe deungon na peunyakét nyang satu paket cit, peunyakét iri. Peunyakét iri deungon nyoe peunyakét satu paket. Nyan tu'oh lé satu paket. Lagèe tanyoe bloe lontong. Ban tajak takheun boh lontong saboh, na payah kheun boh kuah jeulaih. Ban takheun lontong, kuah ngon toco iboh ju jih. Paléng-paléng nyang taboh boh manok, bang. Ka nyan. Meunyoe meunan ban takheun iri deungon na dengki, ban na dengki na khianat. Peunyakét iri nyoe biasa peunyakét seuprofesi dan teman dekat. Nyoe peunyakét iri. Seuprofesi dan teman dekat. Meunyoe ureueng toe rumoh, teungku nyang lam rumoh, nyan iri gobnyan ureueng rot uneuen rumoh gobnyan atawa rot wie. Meunyoe ka rot keue, ka keue rot likot, berarti nyang toe-toe. Sebab hana mungken ureueng di Banda Aceh iri keu ureueng Langsa, nyan hana mungken. Maka teman dekat. Alèh nyan seuprofesi, umumnya seuprofesi. Ureueng cantik iri sabe-sabe cantik. Sebab hana mungken ureueng cantik iri keu ureueng brok, hana mungken. Ureueng meukat sabe-sabe meukat, dan meukat nyang seuprofesi. Ureueng meukat méuh iri keu ureueng meukat méuh. Hana mungken ureueng meukat méuh iri keu ureueng meukat bodri. Maka lôn peugah seuprofesi. Meunyoe meunan peujabat, sabe-sabe peujabat iri. Teungku, sabe-sabe teungku. Teungku dakwah, sabe-sabe teungku dakwah. Nyang keulieng. Beutôi bukan dakwah. Nyoe peunyakét nyoe. Nyoe peunyakét nyoe. Ureueng jak u blang, sabe-sabe jak u blang nyang toe. Ureueng toe rumoh, nyoe keu ureueng toe rumoh ka iri. Nyan ureueng meunyoe ka keunong peunyakét iri, biasa maté, maté tiglong masa Aceh, maté teupatok keu lé kamoe. Maté tidong juga maté, maté han maté gopo-gopo. Ingat nyan sebab meunoe peunyakét iri, kubang geu ureueng sampoe rumoh tetangga sebelah, iwoe moto Chevrolet, ipuwoe parabola ngon TV ngon kulkas. Nyan ingat nyan meunyoe keunong peunyakét iri, tinggai geusampoe brok, geusampoe brok bak lé geutiek peunyampôh geumeusam likot bak u jak lôn gob. Geuhôi aneuk geuh keuneuk ajak. Isok lé aneuk pata mak, shh, bèk ayah tak kamoe ku, cit ka u pata ipo. Ikheun lé aneuk nyan TV ngon kulkas mak. Geukheun lé mak, ada TV ngon kulkas. Rupanya ata Nabi peugah neuku meubacut han mubalek. Meunyoe ureueng gèt até gèt muka. Ureueng gèt até gèt muka. Meunyoe ureueng gèt até keumanö keumanö teungku piôh. Neupiôh bak lôn teungku meutuah, ma teungku nyoe ka teungku piôh teungku nyan. Inoe teungku, teungku, ma teungku meutuah that teungku neupiôh-piôh bak lôn. Até gèt muka gèt. Piôh teungku muka muka gèt. Tapi meunyoe brôk até brôk muka. Nyan kulkas, padahai tulisan ka bangat K U L K A S, kulkas. Tapi gaya hanya kheun, ka TV ngon kulkas. Lidah-lidah tu, padahai kulkas hana peureulèe, lidah. Brôk até. Geukheun lom, nyan peupèng paih that. Ka geupeugah gob hana paih pèng. Igob meunyoe hana paih pèng, ibi TV ngon kulkas. Tanda pèng paih iba, jadi baru apa ibi? Na sigoe minggu rupanya tetangga sampéng nyan ka geubloe lemari ngon teumpat éh. Nyan ka peureulée. Lam rumoh sakét. Geubeudôh tetangga nyan rupanya teungku ka sigoe minggu lheueh geubloe nyan, geubeudôh geujak u Medan geujak bloe moto saboh. Watée geuwoe keunoe teungku ngon moto barô nyan geukheun lé peurumoh, "Kakak sampéng ka lam rumoh sakét, tajak hai teupot nyang buya." Geubeudôh ureuëng sampéng rumoh nyoe geubloe boh limau teungku, boh jeruk nyan, geubloe boh apel geujak ju di bak rumoh sakét. "Assalamualaikum." Beutôi lé ureuëng sakét nyan. "Waalaikumsalam." Nyoe pat boh limau kadang jeuet neupajoh. "Makasih." "Peue sakét nyoe?" "Jantong." Ureuëng iri cit jantongan. Geukheun lam peujeuet, "Hana kajak-jak bak lôn sakét." Geutôi lé ureuëng nyoe, ka sigoe minggu i Medan. Peubuet keu Medan, lôn jak bloe moto saboh jih na adék, ka keuh lôn cok moto idéh murah bacut nyan Avanza Veloz nyan. Ban geudeungoe nyan lé ureuëng nyan teungku meurintat-rintat. Geudeungoe gob bloe moto meulinggai. Meunyoe ipot moto hancô. Nyan peunyakét iri. Nyoe keuh peunyakét nyang han gadôh-gadôh. Peunyakét ujub, ria, teukabô, iri, khianat, dengki. Maka ureuëng ban ka keunong nyan mandum, "Al-hasadu ya'kulul hasanah kama ta'kulun narul hatab." Jadi ipajoh keubaikan lé dengki nyan, dengki rupanya ipajoh keubaikan lé. Meusti keubaikan lé teungku na 500 thon ka, tapi meunan tadengki keu gob, meunan iri keu gob, habéh bak 500 thon dalam watée nyang cukup singkat. Geupeugah Nabi, "Kama ta'kulun narul hatab," lagée kayée tho ipajoh lé apui. Peue meukayée tho, bank Aceh barô that di até gampông di uroe abéh. Geupeugét hana leubeh 8 buleuen lé bak peugét bangon. Peugét meubuleuen tapi ipajoh lé apui, na meubuleuen. Siteungoh jeuem abéh. Itulah keubaikan nyoe, ipajoh lé hasad dengki iri. Nyoe keuh nyoe. Hana nyan na peunyakét lam até geutanyoe lam teungku, peunyakét tamak. Na tadeungoe peunyakét tamak? Peunyakét tamak nyoe teungku tulésan hana göt, kon peunyakét, tulésan hana göt. Aci neueu bahasa Arab tulésan tamak keunoe ta, mim, ain. Tamak. Tulésan ta na tameue bak aleh ba. Ta hana sita. Jih meunyoe ta bak ujong ta, takheun ta nyan dua boh titik jih, aleh ba ta. Nyoe ta. Jadi ta nyan meunoe tulésan bak aleh ba, ci neupeurati bak aleh ba, tulésan aleh ta meunoe, aleh tidong meunoe. Nyan peuet jih raya ukeue meunoe meubu'up basa ureueng jih. Kaya. Meunyoe meunan tanda ureueng tamak raya peuet. Tanda ureueng tamak raya pruet, tapi kon mandum ureueng raya pruet tamak nyan. Bèk asai ka meurumpok ureueng raya pruet ka tamak nyan. Roh tawoe rumoh mak namiet ka 9 buleuen, tapi nyoe ada mak namiet gata tamak. Geutôi lé mak namiet adak tamak lôn pih droeneuh tamon. Meunyoe meunan ta pruet raya. Nyang keudua mim, tamak mim. Mim nyan ruhueng teungoh, bolong teungoh. Nyang meunan tanda ureueng tamak pruet raya ruhueng teungoh. Artinya hana sép-sép raya pruet ruhueng raya. Nyang keulhèe ain. Jadi ain, ada tadi lam alif ba tulisan ain, babah ain teuhah nyoe. Meutangah keunan u langèt meunoe teuhah babah, nyan pruet jih meugulong. Meunyoe meunan tanda ureueng tamak, babah teuhah, raya pruet ruhueng teungoh. Artinya sidroe ureueng nyang han sép-sép bak mita raseuki, ureueng nyan geuboh nan tamak. Sehingga uroe nyoe teungku talét raseuki tinggai ibadat, padahai meunyoe talét ibadat, raseuki ilét. Nyan beuneupatéh. Meunyoe tanyoe talét ibadat, raseuki ilét. Tapi uroe nyoe karena talét raseuki, maka tinggai ibadat. Cukup le ureueng gara-gara mandum ureueng. Aci neueu watèe mugreb, ureueng sibok ngon Honda, sibok ngon moto. Meunyoe tatanyong bak ureueng nyan mandum, pakon sibok? Jawaban tentu satu saja. Hana leubeh. Meujuta manusia sibok watèe mugreb, bala peunoh moto. Nyan sipeue sagai nyoe? Tatanyong pata na seutôt, pruet hana troe lom. Jawaban kon hana troe sagai. Jawaban mita raseuki, lét péng, lét nyoe urusan, urusan hana pernah selesai. Hantom selesai urusan lam dunia. Buet hantom pernah lheueh. Alien pruet hantom pernah troe. Nyan teuleusai-teuleusai. Sabe-sabe lagèe sampai kiamat lagèe. Meunyoe macam talét urusan, teuleusaikan urusan, teuleusai, buet-buet hana nilai, urusan hana teuleusai-teuleusai. Tapi cita ibadat teungku, raseuki setiap tanyoe. Tanyoe ureueng talét raseuki, ibadat teungku tinggai ibadat. Allah geupeurunoe tanyoe, "Idza qudiyatis shalah fantashiru fil ard." Apabila kamu telah selesai salat, fantashiru fil ard. Berhamburlah kamu di muka bumiku, wabtaghu min fadlillah. Carilah karuniaku. Artinya, lheueh seumayang beudôh jak mita raseuki. Tanyoe kan bak mita raseuki tinggai seumayang. Nyoe peunyakét tamak. Geutanyoe ipeungeut lé nyum ureueng. Gara-gara bak jak sikula tinggai beuet. Padahai jak sikula nyan gohlom teuntèe teungku, ngon sikula nyan seunang. Aci neuduek neupeuriksa malam nyoe, abéh lôn woe neudata ubena ureueng nyang na di Beurawe nyoe, neudata mandum teungku, ci neu-eu. Soe-soe nyang kaya, neupeuriksa data rumoh, peue nyang kaya nyan mandum jak sikula? Kon. Sebab kaya nyan kon ngon wab jak sikula teungku. I gampông lôn ubé-bé raya ipeugah rumoh. Hana jak sikula teungku. Sabu-sabu meukat. Ngon meukat sabu-sabu kaya. Meunyoe meunan kaya kon ngon jak sikula. Dum ureueng jak sikula tapi jeuet ka agen moto uroe nyoe bak terminal. Dum ureueng nyang ka S2 hana buet ureueng payah jak panehu. Tapi dum ureueng nyoe pawang-pawang jak u laôt, ureueng po bot ubé raya rumoh. Meunyoe meunan kon jak sikula, keupeue cit jak lé sikula nyoe? Lôn teungku lôn malam nyoe, nyoe lôn malam nyoe, lôn cukôp pede ureueng. Lôn meusi teuka lé gob, teungku droeneuh na ijazah SMA teungku, meu-SMP hana, SD hana ijazah. Meu-SD hana ijazah, ijazah SD hana meupuruho. Hana meu-SD hana. Mana menyesal droeneuh teungku, bangga. Bangga hana sikula. Sebab hana sikula dong SD kujak sikula, SD kujak sikula. Teungku ngon SD nyan, ka lheueh lôn rawon ban saboh Aceh lôn jak ba agama. Nyan SD nyan tiep malam, meunyoe hana patéh neujak inoe, lôn peuleumah bak kalender, bak moto lôn, malam mak meugang piôh dakwah. Nyan mulai mulod lôn mulai. Ban saboh Aceh lôn jak. Hai ukuran hai jak lé. Ngon SD nyan ka trok lôn u kota Medan, ban saboh nyan lôn jak dakwah. Bak Aceh Sepakat di Medan. Ngon SD nyan ka trok lôn u Jakarta lôn jak dakwah, di Pondok Gede, di Depok, di Tangerang, di Cikupa, di Leuwiliang Bogor, di Bekasi, di Klender, di Bekasi, di Tanjung Priok, ka lôn jak u Jakarta nyan. Hai jak lé, pakat ngon jak lé. Watèe macet di Jakarta, 2 jeuem teudong moto hana meungon. 2 jeuem teudong bak jalan. Nyoe tapi ni la kuah la kaca kuah bèk tu. Telepon lewat jam ijak lam kuah ibu jak. Meunyoe duek nan macet hai jak. Sebab Jakarta beuo ujeuen banjir laju. Pukek didik. Artinya watèe nyang peureulèe tatempuh 2 jeuem, payah takeubah watèe 6 jeuem. Nyang keu macet di jalan. Kecuali uroe Minggu na mangat bacut di Jakarta. Sebab uroe Minggu ureueng hana kegiatan, tapi piôh ureueng, pre di gula, pre bantu-bantu nyang keu barô na lenggang di Jakarta. Nyan, ka lôn jak ngon SD nyan trok Jakarta. Ngon SD nyan ka lôn jak dakwah u Kuala Lumpur. Di Kuala Lumpur pernah lôn dakwah. Lôn éh di Pantai Dalam di Kuala Lumpur bak rumoh Haji Sayuti. Ngon SD nyan bak Allah bi, ngon SD nyan ka lheueh trok lôn u Batam. Ngon SD nyan baroesa jihôi lôn u Denmark. Teungku Yusri Putéh jak. Lôn han keumeung jak, sibuk that jadwal pat. Nyoe ka ipeugah lom, Teungku nyoe ka lheueh peue droe, lôn nyoe ka ijak Teungku Mulyadi. Di ho keudeh, Sweden. Hai lôn jak, lôn jak, oh, that nyoe pat nyang toe, Banda Aceh, karang belakang pun. Peulom keudeh. Ngon SD nyan masa boh nyan ka lheueh kujak. Dan Allah ka neubi baroesa, 2000 baroesa, 2014 baroesa, lôn ka leupah u Tanoh Suci ngon SD nyan. Tinggai lôn barô SD kujak sikula, dum nan kuteumeung jak, meunyoe kujak SMP jameun, u langèt jeuet po. Dan uroe nyoe peue nyang geubi lé Allah keu ureueng laén geubi keu lôn. Hana beutôi. Nyang meunan kon geujak sikula seunang. Kon beungèh lôn keu ureueng jak sikula, tapi bèk sampai tinggai beuet ngon wali sikula. Nyang meunan jak beuet jeuet beutôi. Meusti neupiléh antara dua, meusti neuneuk seumayang. Hana payah istikharah lé. Meusti na sidroe muda neukui cok pilihan. Lôn peue kujak sikula, peue kujak beuet, peue kujak sikula, peue jak beuet. Hana payah istikharah. Toh jak beuet, tinggai sikula. Lôn pernah keuneuk anggota dewan, dum ureueng beuet baroesa lewat, mandum jeuet keu anggota dewan. Di langgar gabuk PA nyan, mandum ureueng beuet jeuet keu anggota dewan. Ubena pendakwah baroesa mandum, ilôn alah mutebe, dan mandum lôn lewat. Nyan. Ubena pendakwah, Teungku Yunus, tukang dakwah di Cut, jeuet anggota dewan. Teungku Nasruddin Jeunieb, sampai geutreun hai dua lé anggota dewan. Anggota dewan. Teungku Mustafa Tangsi, anggota dewan. Cukup ramé teungku-teungku lewat dulu anggota dewan. Ada payah keu jak sikula. Nyang jak sikula barokon tu. Malah meunyoe untuk jeuet anggota dewan nyan hana meusti jak sikula. Teungku tapeugah-peugah lawak mantong lewat. Laju ma lewat. Keu cukup bangai ureueng Aceh. Peulawak ipeuduek keunoe kaki gak peulawak. Baik beutôi meunoe, hinoe i Aceh na umpang breueh ngon nyang ijih, sang na umpang péng panéng. Baroe that bak internet, ipulah bak internet, Haji Uma mendukung bahwa untuk bangun bioskop di Aceh, ma Haji Uma paling. Tapi ada apa? I ureueng Aceh, teungku-teungku di Aceh ka geukab igoe bèk na lé bioskop di Aceh. Ija nyan jeuet dukung. Ya, piléh lom ukeue, piléh lom. Laén na lom. Ukeue sang si Joni bèk. Atau si Mando dua boh pilihan. Alasan media dakwah. Ngon bioskop tadakwah. Duek dakwah hai patéh ureueng ngon bioskop hai patéh. Jak peugah lé Juma, lé Juma cit buka bioskop, meusyariat Islam, ureueng agam, ureueng agam mandum, ureueng inong, inong mandum saboh bioskop. Ipatéh, ipatéh. Ibu. Bak rumoh sikula, ipatéh, bak bioskop, ipatéh dulu. Hana mungken, hana mungken. Ya, ceh beumeunan. Ilôn cukup sakét até. Malah na sidroe ureueng inong inoe Banda Aceh, mana beutôi. Pernah bak koran lagèe nyan, sidroe mahasiswi. Dia mendukung untuk bangun bioskop di Aceh. Aneh, Pak, ya, jangan lupa, meunan ku geudang di sini. Ucap bak mai kon paling. Nyoe duek Aceh tanjoe keuneuk peugöt bioskop. Duek kai meuzina teungku. Ureueng nyoe peunyakét AIDS bah le di Aceh. Pelacuran di Aceh luar biasa lonte cukup le teungku. Mahasiswi-mahasiswi Aceh uroe nyoe umat buet keutat sai ka hana peurawan lé. Ka keuneuk peugöt bioskop ma belom. Muka igeulanteue di mana-mana. Kuhé tapeudong Aceh, taneuk peudong syariat beugöt, ka trok lé ram jadah nyan beuyak huköm mak lé. Meunan Juma malam nyoe lam mon tadi. Na lom anggota dewan laén model nyan. Nang guru Aceh, nang guru ulama, kan meuseujid beulagak tudong pesantren syariat Islam. Nang deh nyan tadukung. Asai keuneuk peugah agama ka na ureueng mantong. Asai neupeugah beutapusok beurok mandum bèk sok siluweue ka na ureueng peugah, "Itu kan hak asasi manusia." Ureueng jih keunan aneuk pang sigoe, keunan model aneuk pang icok-icok iteuntan. Aneuk pang icukôp, na cit ureueng bantu. Itu kan hak asasi mereka. Kenapa negara-negara lain kan dibiarkan mereka? Ye, nyan aneuk pang. Leupah aneuk pang nyan tacok ngon gét nyan, pung, dah peuduek. Nyoe tu uroe nyoe ya, cit, ka trok ureueng pungo nyang model Honda raya, balap Honda, jak ramé-ramé. Nyan watèe jak ramé, puhuk lampu nyan jalan ata jih. Pageue peurok. Peurok. Ikan nyoe jak jalan di mana? Kau jalan maju dah. Pakai dia. Barô gob ubena sang-sang nyan jalan. Nyoe ka na model barô lom nyoe. Model Honda payang-payang. Meunoe lôn kalon sare saboh ka ancô lé peue deungon jeuet. Tutang meulengek di nyoe. Ikat lungkai keubeue lom. Ban Honda brok duminang kaca kuah. Nampak taplai minyeuk meusigoe ureueng bak Honda. Peue nyan? Cukôp kuda-kuda hi, nyan seumayang that. Wék keunoe wék keudéh, supaya na ureueng Aceh nyang ikot lagèe nyan lom. Ya, keunoe keunoe. Pat ibadat hana tapike, nyang teungoh pike uroe nyoe ekonomi beugöt, ya Aceh meunyoe ibadat hana göt, hana göt ekonomi. Iji huköm agama beubeurlaku ngat göt ekonomi. Kan ngon paih ekonomi göt agama göt, meunyoe göt agama göt ekonomi. Meusti di Aceh nyoe beurlaku huköm syariat Islam singoh göt ekonomi di Aceh. Hana patéh. Tapeugah keu syariat Islam beurlaku huköm ceumeucue koh jaroe. Beubeda lé ureueng, asai ceumeucue koh jaroe. Nyan singoh teungku investor asing ijak itanamkan saham teungku cukôp mudah. Ijak ibuka, ijak barang geubang-geubong, mana tacue. Tanyoe-tanyoe mangat udép. Tabloe Honda, saboh Honda barô Teungku, rumoh seumpét, tapeuduek ju bak jalan nyan. Tapeuduek bak jalan, tapeuduek buku hak milék, STNK, kunci-kunci tapeuduek, tatuléh meunan, "Kalau berani, coba curi." Ieu lé pencuri, ieu ateueh Honda, ieu ateueh jaroe, han keumah. Meuhai yum jaroe ngon Honda. Ikalon i kantô camat, na meuhai droe nyang ka puntông jaroe. I kantô bupati peuet nyang ka hana jaroe, tikang ka hai kok. Wah, ceumeucue. Hana lé ureueng ceumeucue. Berzina, ureueng-ureueng meuzina rajam. Meuzina rajam, jih na dua macam, na zina, na geurajam, na geujilid, na nyang geupoh ngon awé 100 goe lagèe aneuk Saidina Umar. Na ureueng geujilid, geujilid, na ureueng geurajam, geurajam. Nyang geujilid geupoh ngon awé, geurajam, geutanom sikhan badan, geutanom bak simpang, geucok aneuk batèe, tamon batèe rhom, rhom, geupung, beukeuneung, sampai mati. Meusi nyan beurlaku di Aceh, singoh teupeu göt ureueng hana lé tom zina. Jangankan taneuk perkosa gob, iyue perkosa droe hana. Iduek aneuk inong bak babah pintoe, ilue kolor hi na gambang peunoh. Tapeugah, "Eh, pat golom maté dek deungon hirong." Beurlaku huköm jakeuet, ureueng mandum boh jakeuet. Kon hanya ureueng jak u blang, tapi ureueng-ureueng kaya mandum boh jakeuet. Singoh seunang ureueng Aceh nyoe hana lé pancuri. Pakon uroe nyoe imeukat sabu-sabu lé muda lam gampông, ku hana jiteupeue pajoh. Imeukat sabu-sabu Honda barô cukôp hawa ikalon, ineuk bloe hana péng. Jalan satu-satunya imeukat sabu-sabu, dua boh pilihan, meunyoe kon maté kaya, ijak ju buet. Uroe nyoe duek imuprang ijeuet ku, imuprang ibloe beudé jak muprang maté cit ujong. Tapi dalam teuntèe sinang imeukat sabu-sabu ju. Nyang ka lheueh jak muprang beurasa sampoe nyoe hai dalam teungoh. Nyan rela maté uroe nyan, icok beudé imuprang uroe nyan. Lheueh jikoh beudé-beudé sampoe nyoe hai dalam teungoh. Mantong rukok ikai bangon, imeukat ju sabu-sabu. Dua boh cit pilihan, meunyoe kon maté kaya, imuprang uroe nyan dalam teuntèe kaya. Imeukat sabu-sabu teungku meunyoe hana maté kaya. 2 buleuen imeukat ibloe moto barô. 2 buleuen meukat juga di rumoh ubit raya. Lheueh rumoh, lheueh moto barô, kluek idrop cit, tinggai kan dalam rumoh. Huköm mudah mita péng. Ipreh bak peumeurintah, maté mama jih, maté bak peumeurintah laju. Nyan cit Teungku seumiké juga salah. Kiban nyang peugah salah, meunyoe peugah Teungku nyoe sabu-sabu sangat merajalela, hati-hati bagaimana kita antisipasi. Aci ureueng beuseunang, syariat Islam beubeurlaku. Ahli nyan lam nanggroe tapeugét kanun, kanun agama. Bèk kanun nanggroe mantong, kanun agama. Lagèe Brunei Darussalam, ku ipeugét kanun di Brunei Darussalam. Kanun Brunei Darussalam, yang pertama, masyarakat harus bermadhab dengan madhab Syafi'i. Madhab yang berlaku di Brunei Darussalam, madhab Syafi'i. Ahli nyan, madhab Syafi'i itu juga kanun nanggroe. Nah, kanun nanggroe. Jadi, nanggroe Brunei Darussalam berkanun dengan kanun madhab Syafi'i. Hana geubuk. Ipeugét peraturan, bila na madhab yang lain di Brunei Darussalam tidak dibenarkan bermadhab lain. Andai kata na ureueng bermadhab lain, geuneuk ibadat, silakan. Mesti na madhab Malik, Hanafi, Hambali, silakan droeneuh ibadat nyan, hana masalah. Nyang bèk menyebarluaskan, bèk seumeubeuet. Nyang jeuet seumeubeuet, itulah madhab Syafi'i. Meusi nanggroe tanyoe meunan tapeugah, hana geubuk. Bila melanggar dengan madhab itu, itu aparat pemerintah yang turun tangan. Treun aparat, truang bruh idrop di aparat. Di masyarakat hana geubuk. Itanyoe Aceh hana madhab nyan, maka meulahé cit paléh peuet madhab tu. Kana Gafatar, kana Abraham, hana geubuk-geubuk di Aceh. Pemerintah hana terjun tangan. Yang terjun ke lapangan, rakyat. Ibeudôh masyarakat, hingga akhirnya hai buke na karena kealiran sesat, ibeudôh icok minyeuk, jitot, itot rumoh, liter rumoh, icok ureueng. Baru terjun pemerintah, ya, drop, boleh berhenti. Siapa yang salah? Macam mana kiamat dunia orang mendiam tu peraturan? Singoh ke lagèe nyoe. Di masyarakat hai lé. Tapi coba pemerintah nyang beuseumiké lé pemerintah. Nyoe urusan pemerintah. Asai na mazhab laén nyang lam nanggroe Aceh nyoe, ru terjun tangan, polisi terjun tangan. Tapi hana terjadi. Hana beureuta masa. Nah, beda peugah hana manusia, ini kan pemerintah yang terjun tangan. Jadi rakyat itu apa? Paling dia dah peugah laporan tangan. Assalamualaikum, waalaikumsalam, Pak. Di gampông nyoe na pengajian, Pak, yang tersembunyi bacut bak rumoh nyan, Pak. Anon tu kan, saya kata pun ureueng keunan sidroe, sidroe, sidroe tamong. Ah, gét, gét. Saya mungkin hidup dulu. Hana terjadi, hana teuk rumoh, hana poh ureueng lagèe cok sidang. Ya, hana buet. Meunan cit kanun gampông uroe nyoe, tapeugah kanun. Meusti piep sabu-sabu lam gampông. Nyak bèk, nyak gadôh sabu-sabu, nyan na cara. Hukôm mudah nyoe teutem mandum. Tapeugah di peraturan tuléh rata keudè na dipiep. Soe nyang piep sabu-sabu, meunyoe maté jih, seumanoe sagai tanom hana jak samadiah. Meusidroe hana soe jak. Soe nyang jak mantong, soe nyang jak bak rumoh nyan, ureueng nyan duek imum ngon keuchik, kamoe keuchik ngon imum piôh. Keuchik apa keuchik mana? Soe keuchik, kèe pih that hèk bak keuchik raya nunggu. Nyan, kita nyoe. Bèk pike nyan. Bèk pike nyan, treun keuchik-keuchik, mandum beurangkat desa tatreun bila boleh. Atau meunoe jeuet peugah. Soe mantong nyang piep sabu-sabu, kamoe han meutuléh sebagai rakyat kamoe. Keuchik, hana ka KTP, cabot pulang. Jih hana KTP. Dan hana sapeue hubungan ngon keluarga jih. Meunan peugah peraturan. Cit meunan. Nyang tidak wajib peugah ni. Hai jeuet piep sabu-sabu. Tapi hana jeuet peugah, entah peugah di sini, hana jeuet peugah. Umar budak hai, tak boleh hai, tak boleh. Peugah boleh hai, boleh, boleh hai, ni mungkin mikir dah. Gadoh peugah hana peubuet. Ci peugah. Bukai lé, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe keuh tapuwoe lam bak cerita bunoe, Nabi geutanyoe geupeugét até mandum nunggu sifeuet tamak hana, sehingga Nabi geutanyoe hana geulet that donya. Nyan, neukalon, padahai meunyoe geulakèe bak Allah Taala donya-donya nyoe sitat Nabi bahasa geutanyoe. Meunyoe geulakèe bak Allah Taala gunong geupeugah keumeung lé Allah sitat di likot Nabi, tapi Nabi hana peureulèe nyan. Maka lheueh geupeugét até mandum, geupasoe iman Islam tauhid makrifah, syah geutôb dada Nabi. Watèe geutôb dada Nabi lé malaikat Jibril dan Mikail, geupeusôk lah pakaian syuru. Meunyoe meunan untuk meurumpok ngon Allah, beugöt pakaian. Beulagak pakaian nyang meurumpok ngon Allah. Innallaha jamil yuhibbul jamal. Allah itu cantik dan Allah galak keu geutanyoe ureueng cantik. Beulagak deh. Itanyoe uroe nyoe teungku leubeh siap meurumpok ngon manusia ketimbang meurumpok ngon Allah. Aci neueu neupeugah nyoe siap geutanyoe meurumpok ngon manusia ngon Allah. Sidroe peugawée bank, teungku awak keureuja bak bank, na neueu beungoh iseuek. Sidroe ureueng inong beungoh geusôk bajée jah, lagak geuh nyang geujak bak bank. Bajée-bajée jah keunong rok, meunyoe keunong siluweue-siluweue lagak, geuh geuboh budak, geuboh gincu kan, sab geudong bak bank, ban trok tayong geuh kan. "Silakan, Pak, bisa kami bantu, Pak?" "Silakan duduk, Pak." Bak jak theng, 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 theng. Nyan cukôp lagak-lagak ureueng bak bank. Nyang agam ganteng-ganteng, sebab peureulèe meurumpok ngon manusia. Cukôp lagak. Sidroe peugawée kantô camat beungoh teungku siap ngon bajée peugawée geujak u kantô pakon, meunyoe geujak sôk bajée oblong, bajée bulat takue geupeucat lé camat. Untuk ya keu Pak Camat pakai bajée jah. Di Pak Camat karena beungoh tugaih geuh nyang geujak u kantô cukôp lagak pakaian Pak Camat, pakon ya geupeucat lé bupati. Di bupati cukôp gèt bisôk pakaian geujak u kantô, kantô bupati, pakon ya geupeucat lé gubernur. Di gubernur geusôk pakaian, pakaian dinas droe geuh cukôp lagak, hantom geusôk bajée oblong ngon dua li teungku geujak u kantô gubernur. Cukôp gèt pakaian karena ya geuh keu menteri. Di menteri cukôp gèt isôk pakaian teungku geujak u kantô karena ya keu presiden Jokowi. Di Jokowi cukôp gèt isôk bajée geujak u kantô presiden teungku karena ya keu Jokowi. Rupanya teuya keu manusia cukôp lagak geutanyoe. Sidroe linto teungku ipreh dara barô cukôp gron. Dara barô cukôp lagak isôk pakaian bak ipreh linto. Tapi tanyoe tajak meurumpok ngon Allah, adakah secantik itu? U mugreb teungku na song tasôk bajée jah tajak u meuseujid. Beulagak bajée tajak u meuseujid. Tameurumpok ngon Allah. Tapi ternyata kon uroe Jumaat geujak u meuseujid, helm 350 ribèe, 380. Na péng geubloe helm, tupi 25 ribèe hana tupi bak ulèe. Ureueng agam. Nyang model sôk tupi pèt trok keunan puta keu keudeh likot. Seumayang. Bajée, bajée oblong. Sôk bajée, bajée oblong, di likot na tulisan lom. Peutat jai na model lagèe koran bajée. Ukuran nyoe teugadôh dan baca nyan, abéh Fatihah lalu abéh dibaca nyan. Na nyang saboh model bajée bangunan geusôk geujak seumayang. Bak rueng nyan na gamba grek, grek tulak-tulak batang. Tuléh na, "Pakailah grek Arko, tinggal sorong." Bak sagoe beuladeh na nyang tuléh, "Minumlah Lasegar agar hilang panas dalam." Bak sagoe beuladeh teungku ngon bajée partai geujak u meuseujid, bajée PDI, bajée Golkar, bajée PA, aléh lheueh khutubah na rencana kampanye lé. Hana siap meurumpok ngon Allah. Dak meudeh beulagak tanyoe meurumpok ngon Allah. Itanyoe tajak u meuseujid, neupeugah khuzu zinatakum indal masjid, ambillah hiasan kamu dikala kamu ke masjid. Watèe jak u meuseujid, trok hiasan beutôi. Sidroe ureueng agam tajak u meuseujid beulagak, pakai jeuem-jeuem hai, nyoe na incin, sok incin-incin. Beulagak tajak u meuseujid. Sok bajèe jah. Meusti bajèe na 10 boh di rumoh lamari, cok bajèe 10 boh atô. Kalon dong, kalon peurati, 10 boh nyoe toh nyang paleng lagak. Cok nyang paleng lagak, nyang paleng meuhai, sok jak u meuseujid. Aci ni ulôn boh contoh, nyang ulôn boh contoh Allah Taala meunoe neukheun. Neupeugah lé Allah, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Jika kamu pandai bersyukur, akan Aku tambah kedua. Makna syukur tu tapeuleumah bak Allah, peue nyang geubri lé Allah. Satu contoh nyang paleng toe, sidroe ureueng inong malam nyoe di Beurawi. Ureueng inong nyan geumeukat oi cukup trép, ka pernah geudeungoe-deungoe lôn dakwah melalui HP. Geudeungoe sabe bak HP, malam geupeuduek bak punyueng geudeungoe, tinggai geupajan keu meureumpok ngon Teungku Wahid nyang tiga. Rupanya geudeungoe teuk na dakwah lôn sinoe. Bunoe Teungku, bunoe geubeudôh ureueng inong nyan geujak bloe ija krông siôn. Geubloe ija krông siôn Teungku nyang meuhai bacut, geukalon nyoe motif nyoe, nyoe lagak geusui Teungku, geupasoe lam kadu. Nyoe contoh, daleh pih hana ureueng peubuet, hana ilham, trok bak keunan lom. Ya kan? Geupasoe ija krông lam kadu, rupanya watèe hireuen dakwah lôn jak meureumpok ngon lôn, geukheun, "Teungku, assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku, lôn Teungku na nazar bacut ngon droeneuh Teungku, nyoe pat seudeukah lôn keu droeneuh Teungku. Teungku meudoa keu lôn Teungku, beuseulamat iman watèe maté lôn. Dan beuseulamat aneuk-aneuk lôn Teungku bak titi siratal mustaqim. Teungku meudoa keu aneuk lôn beusaleh, aneuk lôn, lôn beugöt, Teungku beusaleh lôn." Lôn seuôt, "Insya Allah, nyoe pat seudeukah lôn Teungku." Rupanya lôn cok ija krông nyan, geuh ka geu-eu watèe geubloe. Lôn cok ija krông nyan lôn buka lam moto, ban lôn eu ija krông. Masya Allah, göt that akai ureueng inong nyan. Keubeutulan ukeue nyoe Muharram. Nyoe contoh, ukeue Muharram geuundang lom. Keunoe gampông nyoe, lôn sôk ija krông ata geubri lé ureueng inong nyan. Watèe lôn dong keunoe sampéng Teungku lôn jak, keubeutulan ureueng inong nyan na inan lam kawan nyan. Geu-eu keunoe ateueh lôn. Geukalon ija krông nyan kiban bangga nyan bah. Teuntèe geukheun lé ureueng inong nyan, "Teungku ija krông lôn le." Ternyata, watèe tapeuleumah bak ureueng nyang bri nyan, bangga ureueng nyan. Allah demikian. Oh, lheueh geubri keudroe tapeuleumah u rumoh Allah tajak, bangga Allah Taala. Nyan kheun Allah, meunyoe ka syukur, ka preh beuh utama. Nyang geulantoe neupeugah bak Allah, "Ya Allah, péng nyang neubri barô, ya Allah, lôn bloe bajèe nyoe, ya Allah. Nyoe keuh bajèe barô, ya Allah." Ya. Oh, kheun Allah, preh beuh bila. Silop, beusilop meuhai tajak u meuseujid. Gadôh Teungku. Nyan bèk tapeugah nyang ilèe, kalau bèk peugah lôn. Beumeuhai mandum ka tho, mandum beusilop meuhai. Aneuk reunyeun peuet ngon aneuk reunyeun meuseujid beumato silop meuhai. Di watèe Pokololo aneuk reunyeun peurtama. Reunyeun keudua Mirado. Reunyeun keulhèe Neckermann. Reunyeun keupeuet Carvil. Ban ta-eu na ureueng sôk silop Swallow, tacok takoh dua langkong brôk. Maka peue boh silop Swallow gob Teungku, nyoe keuh nyang bahaya that. Gara-gara Swallow keuh gadôh Mirado. Silop Swallow 12 ribèe, Mirado 200 leubeh ayue. Teugoe ka geusôk Mirado, itém lé peurumoh. "Eh, ka laén ka silop, beutôi meutuka." Aci neuku pike, "Eh, meutuka Mirado ngon Swallow." Iji rukok biasa meutuka nyang saban, neuku rukok Samsu Black, ka jeuet tapluek, meutuka ngon Samsu biasa. Wajar Samsu ngon Samsu. Nyang aneh Samsu Black ngon rukok Olipah meutuka. Swallow, meunyoe Mirado meutuka ngon Pokololo. Ai, oke lah. Ya, Pak, Swallow ngon Mirado ngon Swallow meutuka ngon Swallow nyan nyang aneh, uneun mandua awi lé tho-tho. Nyang keujeuet tapeugah peraturan, hanjeuet sôk Swallow jak u meuseujid, beusilop meuhai jak u meuseujid. Nyan hana gadôh beusilop meuhai. Ban tameuratéb geuseumayang, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Tinggai di icok Neckermann lôn, icok Neckermann lôn, kucok Pokololo ji, "La ilaha illallah." Geutanyoe meukarat-karat teubiet meuseujid, ka yo keu gadôh silop kan. Meunan, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum," bru teubiet nyan, teubiet phon jicok silop gob. Gadôh lé silop gob. Nyang gura akai tanyoe ban gadôh silop tanyoe ban tateubiet nyan pap nè. Gadôh silop. Jak seumayang model jak cu silop gob. Pancuri. Cit ié hana gèt. Teuthèt bak mai keuh na. Nyang teungoh geuwét-wét, kadang seulok. Macam dudoe geukheun. Ah, nak kacok seulok, kacok seulok. Ha. Bunoe peugah keu gob, ih, leupah je, leupah, leupah, leupah. Nyang kurang geuteubiet ureueng ukeue, geuteubiet seulok teuk lagèe lom, meucucu teusilap mandum. Jadi nyang teubiet terakhir that Teungku Imum nyang keu nyang hana teusilap. Hana teumeung cu pih tagoe hana teusilap pun cuma. Maka geutanyoe tameureumpok ngon Allah beugöt. Inilah hikmah daripada Isra Mi'raj. Yang pertama geupeugléh dada Nabi, yang kedua geupeugléh pakaian. Itulah syarat meureumpok ngon Allah. Barulah sembahyang nyang geutueng lé Allah. Tanyoe lagèe nyan. Jadi meunyoe na rencana keuneuk seumayang beugöt. Aneuk miet muda, uroe nyoe item seumayang, ijaga seumayang nyang item. Aci neueu hana siap seumayang. Ipakèk bajèe-bajèe oblong, sileweuli. Nyan meunyoe bak lôn deng meusaboh tan hal seumayang. Nyang sôk sileweuli pakèk bajèe oblong, bajèe bulat takuai. Bajèe-bajèe pas, meusaboh tan hal seumayang. Meunyoe hana patéh keunoe niyue ék, lôn eu lôn praktek lôn. Si ék keunoe sidroe, lôn ukur peuleumah nyoe ata lôn. Ijih bajèe ureueng tuha jameun Teungku geupeugah bajèe, ci neueu keunoe. Nyoe kon peuleumah bajèe barô bajèe tuha. Nyoe asli bajèe tuha, geutat ka bajèe nyoe, nyoe barô untuk. Pendakwah nyang hana niki nyang keu lôn, lôn sakana dua bajèe. Ha, neueu bajèe jameun, apa nyang, pha apa nyang. Dari depan batas 'oh pha apa nyang. Meunyoe dari likot, lakèe meu'ah kon tapeuleumah ruweueng, ya. Ujong bajèe dari likot tutôp boh punggong. Dari belakang tertutup telur pantat. Dan bicara mana tu? Hai boh, boh pantat, Mas. Mesti boh manok pun itu bisa. Telur, berarti pantat, punggung, pantat, berarti telur pantat, betul. Aci neueu, ha, ha. Ujong bajèe rah likot, tutôp boh punggong. Rupanya hikmah jih meunoe. Peugah bajèe jameun panyang, watèe ka rukuk, ha. Ada Allah, watèe peugah Allah meunoe, nyoe geutik meutarek jih. Iék bajèe. Nyan. Ka iék bajèe, nyoe rah likot iék cit. Iluweue, siluweue geutanyoe Teungku nyan. Watèe ka teupat, itreun jih. Hana mungken iluweue iék. Watèe sujud, Allahu Akbar sujud. Nyoe bajèe tanyoe itreun ju peudeh keudeh. Watèe ka sujud. Siluweue tanyoe kareuna boh punggong tanyoe meunoe Teungku keunong teuôt, jimeutarek u likot ijak. Iluweue meutarek u likot, bajèe jak ukeue, neudang rot ateueh, ruhueng punggong u langèt. Nyan ka ureueng seumayang, ureueng peukiek punggong u langèt, nyan. Nyan meunyoe nyang teumbon-teumbon rab saré nyan. Meunyoe nyang keujeuet sibak jisôk iluweue kan ada tuwot. Nyang keujeuet hana siap seumayang. Hana siap. Meunyoe deuh iluweue kolor kana watèe sujud, noe deuh iluweue kolor nyan bateue seumayang. Pakon? Sebab meunoe cit, aurat ureueng agam, aurat ureueng agam di ateueh pusat. Di pusat nyoe ya, nah. Berarti payah tatôb di ateueh pusat. Ureueng sôk siluweue kolor, pat geusôk siluweue kolor? Kan di miyueb pusat. Na tom neueu ureueng sôk siluweue kolor trok dada. Meunyoe meunan di miyueb pusat, di miyueb pusat. Sama dengan, iji meunyoe i ateueh rak-rak keu di ateueh pusat, nyoe i likot, ya. Meunyoe hinoe rak noe, oh noe, i likot payah tapuba jih, meusanteue. Meunyoe tagidang meter, sab, tagidang meter, rab, tatarek keunoe, pusat tanyoe, simeter i teungoh. Jadi, watèe tabida rot likot, beusimeter i teungoh, tatôb rot likot. Nyan baru tutôb. Itanyoe kan, rak keu tapeuék i likot iklan. Maka kolor di miyueb pusat. Jadi, tingkat di miyueb kolor, berarti di ateueh nyan mantong aurat sama dengan ureueng nyan hana geutôb, rugoe seumayang, rugoe seumayang. Maka kôb le rugoe seumayang. I seumayang item ijaga seumayang hana itôb. Ureueng inong nyoe seuring that-that ureueng inong. Bèk nyang bak artis, lôn artis nyang meulimong hana kupeutih. Idroeneuh bak artis, ya kan? Ci neueu. Ha? Tôb aurat lam seumayang, tôb aurat lam seumayang. Nan tu'oh aurat. Hana patéh kalon kitab, na kitab. Ka eu lam kitab. Aurat ureueng inong watèe geutueng seumayang ci neueu. Muka nyoe, hai muka. Nyoe, keueng nyoe. Watèe neumat bak tuleueng keueng nyoe, nyoe pat hinoe muka. Watèe neurah payah u yue pih. Watèe neurah muka beulewat u yue. Pakon meunyoe neurah hinoe paih, kadang-kadang na nyang hana keunong beu bateue seumayang, jadi gak beulewat lagèe ureueng peugah tutu jih. Meunyoe lueng 3 meter, tapeugah tutu 3 meter seungoh beulewat. Nah, bèk rot lam lueng nyan. Ah, beulewat keunoe. Nyang yub takue. Meunyoe meunan, watèe tatôb aurat, aurat nyoe, nyoe, nyoe yub keueng, nyoe aurat. Muka, nyang geukheun muka nyoe, keueng nyoe. Meunyoe meunan yub keueng nyoe aurat. Nyang keujeuet watèe neusôk teuleukom beututôp keueng. Ya, beututôp keuh. Nyoe keuh beututôp. Ureueng inong lawét nyoe teupeu hinoe geuikat teuleukom bak takue. Meunyoe neusok lagèe jilbab nyan, lagèe neusok jilbab nyan deuh keueng rayeuk, bateue seumayang. Maka lôn kalon artis-artis mandum lagèe nyan. Nyang beugöt. Beugöt. Hék neuseumayang pula pingkui droeneuh neubuka aurat, bateue seumayang. Maka hati-hati, meunyoe ka neutem seumayang, neujaga seumayang. Cara jaga seumayang, jalan satu-satunya beuna beuet, beuna beuet. Nyoe nyang penting that, beuna beuet. Dan bèk jak deungoe tagob. Itanyoe i Aceh na ulama, lagèe ulama Aceh peubuet. Meunyoe tadeungoe tagob meuramah, ka lheueh peugah, u Arab tajak meuramah. Di Arab Teungku ibaca Fatihah nyang kheun bismillah. Artinya kunut suboh hana Teungku. Di Mekah hana kunut suboh, di Madinah hana kunut suboh. Nyoe ka beuhe lôn peugah, bukan lôn ka trok keudeh lôn jak. Hana. Di Madinah ibi watèe keudeh meusti tabaca, abéh, di Mekah hana. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Keudeh ju, hana deungoe baca kunut. I Madinah idong, di panyang Madinah. Madinah trép seumayang. Si tarukuk Allahu akbar nyang tabaca subhana rabbiyal azim, 11 goe tabaca mantong piôh. Meunyoe tasujud, goe trép sujud. Ibaca ayat panyang-panyang. Meunyoe i Mekah meukarat sabab na ureueng tawaf. Nyang keujeuet meunyoe nyan ya eu nyan ata nyan hideh neupuwoe keunoe droe-droe meuramah. Di Madinah uroe nyoe Teungku, Mekah Madinah nyan ka dikuasai lé Wahabi. Wahabi. Nyang keujeuet uroe nyan ka trok jih Syekh jih, awak nyoe na Syekh Jabir kan. Syekh Jabir nyan ka lheueh pidato jih di Brunei sampai geupeugah nyan tarawih lapan rakaat, kon 20. Itanyoe di Aceh ubena ulama 20 seumayang. Nyang meunyoe jak seutôt Syekh nyan ka keu ujong Syekh Cong lom. Nyoe keu bèk Syekh Cong, nyoe tanyoe na Syekh droe, na ulama droe teuh. Teuka hana muphom lé, na lam ateueh mantong, na pesantren, na ulèe titi mantong plueng keudeh, jak tanyong keudeh pasti, dan peue nyang ka geupeugah lé ureueng nyan, insya Allah. Meunyoe ragu cit nyan plueng lam noe keudeh mantong na ayah di lam noe atau abi lam noe, mantong na Abbas Asnawi keudeh. Tameulakèe ulama-ulama nyan beupanyang umu neubi lé Allah, na pat na teumanyong ukeue bèk sampai aliran sesat keudeh. Aliran sesat hana that yo teuh, tapi nyang yo nyoe sesat tanpa aliran. Nyoe nyang brat yo. Mudah-mudahan hadirin yang berbahagia, nyoe keumantan yang dapat lôn sampaikan. Tanpa terasa, jam poh 12 lewat 15 menit waktu Indonesia bagian Berawi. Itu bagian gob, bagian droe ju. Sebagai penutup, tabeuet jaroe.